Hudul mahita sudia manginang di hudul data neng masuk nama panitia. Madi kita manginang alan yang masuk nama akan nomor hubas di Natalta di Bagasan Soreon Tabahohoma Jason. Jadi manginang yang masuk nama akan nomor hubas di perayaan Natal tadi Bagasan Sadarion Sonang Mahita di Hudulata Jongjong Mahita Ganup Laho menyambut masuk sudia ke perhubas nama kobasi Natal tadi Bagasan Sadarion. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
So my life you have been faithful. So my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkness night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God. So my life you have been faithful. So my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out for me. Your goodness is running out for me. In my life and up, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out for me. Whoa. Your goodness is running out for me. Your goodness is running out for me. In my life and now, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out for me. So my life you have been faithful. So my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Every breath that I am silang ni Kristus ima nagbaluahon hita jolma nagabi baluahon hita jolma manusia. Psalmen 110 ayat 105. Tajakon mahatani ni bata namangulu nimulanai nunga adong hatai jala sawartu di bata do hatai jala di bata do hatai. Lilinon imagobaran ni Kristus panodangi manodangi purtibion na manodangi hahulomon ni ala ni dosata dido Tuhan Yesus Kristus audo panodang ni purtibion jala hati uroni songon natar surak mai di Yohanes sada ayat 5.
aka bunga na di altaron, gombara ni hamulation, haulion ni roha ni aka na porsei, songon aka bunga di altaron, songon ni mangulutag gabe pilihan na husus di adopan ni debata. Aik na binuanon, paingoton hita, dia si rohani debata, di bagasan padidion. Jala paingoto kita di hata ni Tuhan Yesus, nama dok. Audo aik hanguluan, namanginom aik silehonoki, nasotupa mauas bay, rodi saliling-liling na. Ayang go aik silehonoki, gamimual doi di bagasan ibana. Na mabaur sahat rodi hanguluan sa liling-liling na. Udul mahita mangina. Uriani Tuhata, amarami dohot inanami nang sude na pungu di bagas joro naon. Tamado hita marasni roha di tikion. Ala di patau Tuhatai hita maris tahun Advent. Dohot perayaan Natal. Ima hatutubu ni Yesus Tuhatai. Nang pegodang parukilon natadobi di partikianon. Atong tajakon ma harorona na mga lehon haluauni hita. Laos pinasahat ma tuhita salut na. Selamat Natal. Di bagasan pakirimon si Songoni ima hita ro tujolo ni debata sito pahita bongot pahita tu bahalna marhite-hite hamulateon tu ibana atong las marohata tawasi marohata lau marsaur do tuhata merede mahita usiana anak ni Raja David. Marhite-hite guarni di bata ama
Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tun di parbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Idama atop 2 euro. Tiok ma nadihon wai. Asa unang adong na mabuat tupalmi. Edeon habuma hamuliaon ni dibata. Puji habuma guarna. Palendes habuma dalan di ibana namar hureta di halongangan Jehovah do guarna. Dungi gabi daging mahatai jala maringanan di tonga-tongata. Haleluya, martanyang mahita. Ale Tuhan di bata, padok mauliati duhami tuho di ombas at penon. Ala di ramoti ho, jala di pasu-pasu ho duhami nuai. Naparpungu di bagas curomon. Tarlumobi akaruas ama, suang songoni saluhut ruas di huriam. Akamipe Raja Walion. Dina mangara di hami nuai. Managap harorom paduhalion. Huhut lau mamistaon. Ari hatutubu di anakmu Yesus Kristus. Nama dok mauliate duhami tuho. Sian nasa rohanami. Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napa duaon rohanami. Marhite-hite to di parbadiai. Asa unang urohanami bidahama. Amit memeton nai. Urupi hami. Asa rambutan dahami ibana Raja Nanguroi si sombaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amin. Mari dia baita sian buku ede nomor 500 siap pulusada olah naik turun. Tagion habuma ata di dibata turpuk epistel di perayaan Advent dohot Natal ama di Borginon tersurat di buku Titus bindu 2 ayat 10 sada 1 ayat 15 tajama respon surya ainunga tarida asidi roha di dibata si bain haluan di saluhut jolma. Laos diajari do hita pai-pai mahon hatuaon natarhirmi dohot hapapatar di hasangapon di debata nawalgai dohot Kristus Yesus si panuai.
5 tahun paingoton jala ajarhon siya nasa gomos ni Roha unang maado na marhu ni Roha midaho ima sahat na martua ma akan natumangihon atari di bata jala na upepsa. Amin. Pada data sian buku ede nomor 605 ayat 2. Songonima parjadi ni langit doho tano di na ditoppa akai di hari panopaon ni debata Jahuba langit rodi nasa isina tano doho laut rodi pangisina dungi dijadi hot Jahuba majolmai sian orbuk ni tanoi bawa dohot boru-boru nasida ditoppa jala diuluson hosa hangoluan tu bumbung ni igungna gabi martodi na mangulu jolmai goklas ni Roha dohot olok-olok marnida buhini Jahuba ama sisa leleng ni leleng na tabigima liturgi na parjolo. Pesalmen 33 ayat 6 satu ayat itu. Marhite-hite hatan Jahuba do menjadi aka langit. Jala marhite-hite hosani pamangan na sudi aka parangan na. Ibana papungon aik ni lauti songon timbunan aka parartaan na do aka lungi di bahin. Pesalmen 37 ayat sia do 10 ay makuling ibana gabi menjadi do mendokon do ibana jadi jojong ma Jehovah do pahusorhon tahini akka parbigo ditulak-tulak do pikiran ni akka bangso. Kejadian 1 ayat 3 sampai 5. Berfirmanlah Allah, jadilah terang. Lalu terang itu menjadi. Allah terlihat bahwa terang itu baik. Lalu terpisahnya terang itu dari gelap. Dan Allah mendamaikan terang itu siang dan gelap itu damai. Jadilah terang dan jadilah pagi. Itulah di hari pertama. Sada Musa sada ayat pitu. Jadi di pauli de batama hajak kajangi asa disirang aek akana ditoru ni hajak kajang sian aek akana digijang ni hajak kajangi gabe majadi masongoni. 1 Musa 1 ayat 8. Dungi di guarde batama ajang-ajangi langit. Dungi bot ma ari orang ma ari muse ima ari paduaon. Sada Musa sada ayat 12 10 Jadi di patubuhon tano ima duhut dohot suan-suanan namar parbuehon bonina tudos tu masamna dohot hau namar parbuehon bonina di bagasan tudos tu masamna dungi nunga denggan di ida debata jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari patuluhon. Sada Musa sada ayat 10 sahatu ayat 10 pitu.
Dungi di pauli debatama dua panondang akan nabolon, panondang nabolon pangguruan ni Arian, dohot panondang na Mehmet pangguruan ni Borngin Rodi akka bintang. Dungi di bahen debatama na sida tu hajakajang nilangiti asa disondangi tanoon. Sada Musa Sada ayat 10:1-10 Ala manggonggomi Arian dohot Borngin jala bahen persirangan na tiur sian na holom dungi nunna denggan di ida debata jadi bot maari torang maari muse ima ari paupaton. Musa Sada ayat Sada 21-20 Sada dungi makuling musema debata di patubuhon aka aikima gulok-gulok na marhosa aka na marjirir jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi di topa debatama aka dekken na balga dohot nasa na marhosa aka na marjirir di bagasan aek masibuan masamna rodi nasa pidong aka na masibuan masamna jadi nunga denggan di ida debata. Sada Musa Sada ayat 22-27 Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninnama mar pinopari mahamu asalam torop jalaguhi hamu ma akka air di laut lam torop ma dohot akka pidong di atas tanoon jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari palimahon. Musa Sada ayat 24 Dungi makuling musema debata di batu puhon tanoi maho seakan mangulu masibon masamma akka doriba do gulok-gulok do binatang masibon masamna gawe menjadi masongoni. Sada Musa Sada ayat 25 Dungi di pauli di batama akka binatang ni tanaon masih buah masamna dohot akka dorbia masih buah masamna dohot guluk-guluk ni tanaon masih buah masamna jadi nunga denggan di ida debata. Sada Musa Sada ayat 20 gitu. Jadi di topa debata ma jolmai tumiru rupana ditiruahon debata laho manopa ibana bawa dohot buru-buru nasi dari topa. Sada Musa Sada ayat 28 Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninda debatama marpinopari mahamu asas sopar hamu jala gohi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu dekkena di akta laut dohot pidong akana martonga-tonga langit rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Sada Musa Sada ayat 20 sia Dungi nina di batama botimai dunga huliaon tuhamu nasa suan-suanan namar parbuehon boni di sadok tanoon rodi sude hauna akka namar parbuehon siswanon bahen panganon munamai. Sada Musa Sada ayat 30 Alai anggotu sude aka binatang ni tanoon do tu aka pidong namar tonga-tonga langit rodi sude nama cirir di atas tanoon akan namar hosa di bagasan bulung ni aka suaswanon ulehon bahen pangononna gabe menjadi masongoni. Sada Musa Sada ayat 30 Sada Dungi ditilik debatama sude na tinopanai jadi nunga denggan situtu dungi bot maari torang maari muse ima ari paunopon. Ada Musa Sada ayat 21 jadi dungsun dewan debata jadi jadian nai di hari papituhon
maradian maibana di hari papituhoni sian nasa ulonna. Dungi di pasu-pasu debata mari papituhoni jala diperbadiai alana maradian nibana di sisian nasa jadi-jadianna natinok pani debata lau pasunhon. Sada Musa 2 ayat 4. Songonima panjadi-jadi ni langit dawat tano dinatal topa akai di hari panopaon ni dibata Jehob di tano dawat lat. Kolose sada ayat 10 rodi 10 pitu. Ai marhite sian ibana do ditop pasaluhutna dari bona gijang dohok na di tanoon. Tarida dohok na so taridai. Akka habangsa, akka harajaon, akka gonggoman, akka parhuasor. Saluhut nai ditopa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana jala dijoloi saluhut na do ibana jala saluhut nai do hot di bagasan ibana. Redeta buku ED nomor 51 tolak 2. Ditopa debatado jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona naeng nian mangulu di bagasan habadiaun alaya hado di ula jolmai bohado pangalahona di lau si jolmai do patik ni debata di patangi-tangi do hata ni sibolis tabegi mamula ni dosa laus hadadabu ni jolma tu dosa marhite-hite liturgi na baduahon. Sada Musa tolu ayat napar jolo. Alai ulok do naung bisu sian nasa namang gulmit di ladang akan najinadion ni debata Jehoba. Jadi didok ma mandok boru-borui. Atehet tongon do didok dibata naso jadi panganom muna sian saluhut hau akan adi porlakon. Sada Musa tolu ayat 2 do tulu. Dungi inna boru-borui ma mandok uloki. Jadi do panganon nami siat perbuai ni hau akan di korlakon alayang go siat perbuai ni hau na di persitongan di korlaki didok di bata ado unang pahan hamu syani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 rodi 5. Dungi ninna ulokima mandok boru-borui ndang na tutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamusian i tonggor mamatamuna gabe doson debatahamu umboto na dengan dohot naroa. Sada Musa tolu ayat 1. Dungi sa di panokno ti boru-borui ma perbuai ni hawi di bahit dengan na pangano. Jala piao mata nasida jala tau manunggul roha tu habistaran hawi.
Jadi diputikon sian perbuinaina jadi pangan. Dilehon madohot tu sinodukna sian gawe di pangan. Sada Musa tolu ayat itu. Dung ditonggor na sida na dua, diboto na marsama rera na sida. Gabe marsamoti ma bulung ni hau arabahe na sabuk ni nasida. Sada Musa tolu ayat 8. Dung ibegi nasida ma suara ni debata Jehova na medang-edang di porlaki di haroroni alugo mareak otari gabe martabuni ma si Adam dohok jolmai di holak kolang ni hau akan di porlaki maradopon bohini debata Jehova. Sada Musa tolu ayat sia. Dungi jojo ma debata Jehova di si Adam. Ni nama matok ibana. Di dia doho. Sada Musa tolu ayat 10. Jadi ni nasi Adam ma. Hubege nian suaram di porlaki. Gabe mabiarau ay marsayan mara doau umbahen na martabuniau. Sada Musa tolu ayat 1:1-5. Dungi nina debata Jehova ma tuloki alari bahen hosongoni kumodang ma toruku tuho sian tunasa pahapahanan dohot sian tunasa na manggulmit di ledang butuham ma nama na juruhonommu jala orbuk panganommu saleleng di ngolum jala bahenokmu ma parbada dohot boru-borui rodi pinoparmu tu pinoparra ibana mangalisatun ulum gabe parbutommu tambihulna. Sada Musa tolu ayat 10. Dungi ni nama mardok boru-borui. Kada situ tu bahinokku perniahapanmu saliling gabi-gabi aku. Beri tahorommu laho manubuhon anakmu. Sinodukmu nani ibutonommu jala ibara magazariho. Sada Musa tolu ayat 10. Jala didok ma tu si Adam alai ala ditangion ho suara di jolmam gabe di pangan ho siana hau nahu patikoni mandok unang pangan siani hona torukku matano on alaho persukma ahaponmu mangakon gogona saliling di golum. Sada Musa tolu ayat 10 lalu patuhono nama hu diho aka duri-duri dohot nama suga akai kauratan dari dadangi nama panganommu. Sada Musa tolu ayat 10 sia. Dikon hirdo hodokmu mangakon si panganommu na. Pema mulak ho gabetano pabuatamu hian. Ayatano doho jala tutano doho mulak sogot. Sada Musa tolu ayat 21 sada. Dungi dibai si Adam magwar ni tolmai si Hawa hanguluan jala ibana do ina ni nana samangulu. Dungi di baule de batama Jehova boba bahen abik ni si Adam do tolmanai jala di aditom matu nasida. Sada Musa tolu ayat 22. Dungi nina de bata Jehova ma idama nungadosul sada siak kami si Adam boto nadinggan dohok narwa ope asa undang di dukot tanganna mangutikon hut sian hau hangluan jala dipangan gabi mangolu saliling-lilingna. Sada Musa tolu ayat 27 1:24. Jadi dibabari di mata Jehova maimana sian porla Eden asa diulah tano pabuatanna. Jadi dililima si Adami jala dibai pahon akka kerubim tukan habis saran di porla Eden marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalam tu hau angoluan.
alai dung di ida Jahoba nung ngalam dak hajahaton di jolma di tanah on jala sayjat nasa sude tubuh-tubuh dohot pikiran ne rohana sida ganuk ari jadi di sol-soli Jahoba ma rohana ala tinopanai jolma di tanah on jala lungun ma rohana dungi tonggorma mata nasida na dua di boto nasida mana marsemana nasida gabe di samoti ma pulung ni hawara bahen sabuk nasida dungi di begi nasida ma suara ni di bata Jahoba na medang-edang di porlaki di haroron ya logo Maria Potari gabe martabuni manasida si Adam dohot jolmanai di kolak kolang ni hawi akan adi porlaki maradopon bohini di bata Jahoba. Amin. Di leho debatado 10 patik tujolma na tanokkanai asai na mangatur jala na mangarahot tudalan na hinalomohon ni debata dipatiki dipatupahot debatado akadia do na jadi dohot na so jadi ula honon ni jolma na hinaholongan nai tabigi mapatik ni debata na sapului na ite liturgi na patuluba 2 Musa 20 ayat 1 ayat 4 dungi dia turut debatama suri akka hataon nin nama ahuro Jahoba debatam na parorho siya taru misir sian bagas parhatubananmu dan jadi merakup ahu adong debatam dan jadi bahnomu diho gana-ganaan manak suma-suma dina di badua gijang nang di tanah on rodi dari bagas naik na ditoruni tano dan jadi ahuma marsobba tunasida manang oloam munasida ay ahudo Jahoba di Batam di bata parrimas na mga luluhon hajahaton ni ama-ama tuaka anak rodi sudut patuluhon dohot pau patton akka nasogoni roha diau alai asido rohaku diaka nama ribu-ribu akka na makoholong yau akka na mangaradoti akka batikku 2 Musa 20 ayat 1 sia dan jadi hononmu guar ni Jahoba di Batam anggosian naik ni roha ai saya sai na hona toru do di Jahoba do manang ise na nama do guarna sian naik ni rohana ingot ma ari sahabat lahop pabadi hotsa ono mari mahom mulaon jala bahenomu ma nasa uluanmu 2 Musa 20 ayat 10 alayanggo ari papituoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi bahinonmu disi agia aha ulaon nangho manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu nang na sorang tuho di bagasan utam 2 Musa 20 ayat 10 sada ai dinonom ari do ditokpa Jahoba langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina
dungi maradian ma ibana diari papituhoni dibaheni do umbahen na di pasu-pasu Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. 2 Musa 20 ayat 12 Rori 14 ikon pasangaponmu dona torasmu asal leleng mangolu di tano nani lehon Jehovah di batam diho unang homa munu unang homa ngalaku. 2 Musa 20 ayat 15 1-17 unak ko manako unak ko olo setidakon gabus maralohon dongamu dan jadi hal yang ni roham bagas ni dongamu dan jadi hal yang ni roham jolma ni dongamu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hudana manang dia pe ugasan ni dongamu. 5 Musa 5 ayat 22 dohot 27 nuang pe bosa tagonan ikon mate hita sudah hita panganon ni api nabolonon tung sura pa bege-begeota dope suara ni Jehovah debatai ikon mate hita lau maho pabo matu nasida muli maham tutu tuntang muna be. 5 Musa 5 ayat 20 balu alai anggoho ikon jokjong ho dison dilambukhon asa au pabuahon tu ho saluhut tona akaturan dohot uhum akka sipo dahononmu tunasida asa diulahon nasida akai ditano sileononhu tunasida bahen pertalianna. 5 Musa 5 ayat 20 sia atong rikoti hamuma mangulahon songon na ditonahon ni Jehovah debatamu nai tuhamu unak kamu mandibil tu siamun manang tuha pirang. Amin. Pado potoyon ni dosata dot baga-bagadi debata. Abu aka nahinaholongan di bagasan guar di Tuhatta Yesus Kristus didok hata di Tuhatta di sada Yohanes bindu 2 ayat sada 1 ayat 2 polotung adong manang ise na berdosa adong do pagodiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus partigori ibara do pardenggan ba pasayon akta dosata alai dada hora dosata tungdot do dosa disabdok portidion atong sian nasa unduk dot serep di rohanta tatopoti ma dosata tutuhanta pardega basai. Abu akka hinaholongan di bagasan guar di Tuhan ta Yesus Kristus tajalo maha tadi di bata ujahan nilas di rohatta makalason hatu tubuh di Tuhan ta Yesus ay songonon do holong ni roha di bata di portirion pola do anakna nasasadai dilehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hagaluan nasalim nelengna di bana asalapon ma di debatan na dikicak. Amin. Tajakon jalat
tahanguluon mahatani di bata naung pinasatna tuhita baen haguluatta tapatuduon ma naung taulopon asesaan ni dosatta marhite na masitutu kita pangideon las maroham tuhataro. Hasid do uhum niahap ni dosai alai idama huhut holong ni debata tu jolma aidada holan na manguhumi ibana alai doho do mangasi alani do upahen na dilehon baga-baga haluaon tapi gima di Turki na paupaton aduh bi Opat Musa 24 ayat 17. Senede irok kudo ibana alai dang dope anggon wae. Seneta tapok kudo ibana alai dang dope anggo tung jolok. Bisar do sogot sada bintang sias Jakob. Jala hehe do sada tukot harajaon sias Israel. Papatuhonon nama akalua ni Moab jala patuluhonon na sadlo pero padesiset. Kesalmen 24 ayat itu. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan. Patugijang ma hamu ale aka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamu liaon. Kesalmen 24 ayat 1. Ite ulani raja ni hamu liaon, ima Jahoba, na gogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Amin. Patugijang matohang muna hamu aka harbangan jala patugijang ma hamu ale aka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamu liauni. Pasalmen 24 ayat 10. Ise ulaning ibana raja ni hamu liauni ima Jahoa jebawat ibana do raja ni hamuliauni sera. Yesaya 10 sada ayat sada. Dungi ruar masada tunas ya tukoni si Isai. Jalamar perbuwe sada tubis na tubu sian uratna. Yesaya 11 ayat 2. Jadi songkok batibana tudini Jahoba Tudini habisuon dohot habistaran, tudini panuturion dohot habugoon, tudini parbinotoon dohot biar maradopon Jahoba. Yesaya 10 sada ayat 4. Marhite-hite hati goran tahe, uhumonna do akan apogus. Jala marhite-hise hasitongan, pati kosanna uhum, tu akan adangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna, libasanna tanoon. Jala marhite-hite tondini bibirna, bunuonna hala parjahati. Pesalmen 20 ayat 1 2. Edes ya si Daud Jahoba dos barmanahu dang tagamon huranganahu di batongon doau tu japalan akalomak di togu-togu doau di labung aik hasonangan. Yesaya 40 ayat 6. Adok sada suara nama dok
jauh-jauh maho jadi dohonon nama ado johonoku duhut-duhut nasibuk jala doson bunga pasur ina denggan nai sudena. Psalmen 110 alu ayat sada sahat 2. Madok moleate ma hamu tu Jehova ai pardenggan bahasa do ibana ai ro disalilin-lilingna do asini rohana dohonon ni Israel ma tongon ai ro disalilin-lilingna do asini rohana. Psalmen 118 ayat 6 sampai 7. Jehova do dongaku dan mabiar au tung aha madak tagamoku bahenon ni jolma tu au. Jehova do dongaku di tonga-tonga ni akan nama ngurupiau jadi sombu ma rohaku ni mataku marnida akan makosom tu au. Psalmen 110 ayat 14 115. Jehova do pargogo oku dohot eteku jadi gabe hatu oku ma ibana suara ni olop-olop dohot hatuaun marsaringar di udung-udung ni akapartigor siamun ni Jehova do si bahen hamonangan. Yesaya 40 ayat 2. Sono maridok. Hata apulapul na mandok tuhamu turohani isi ni Jerusalem. Jala jojo hon hamuma tunasida. Nunga marujuk paru kilona. Ay nunga selesai dosanai. Ay nunga di jalohon sian tangan di Jehova silopit dua sika ni salubu ni dosana. Amin. Tabigi ma Kor Immanuel lau siap-siap ma di Turki na palimahon.
Mabigima liturgi na palimahon na nibuaton ni wek ono. Jesaya sia adat sada. Bangso na mardalani di bagasan haulumon marnida sada panundang na bolon. Binsardo sada panundang diaka mangingani tanu lingguman ni hamateat. Jesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di bana halalas ni roha na bolon. Malas ni roha na sida di jolo di bohim, songolas ni roha di gotilon. Songon parolop polopon di namar bagi tabat-taban. Jesaya sia ayat 3. Ainunga di ponggol koko auga nampe tu ibana. Dohot batai ni ambarna, dohot lingsing-lingsing ni mangadu ibana. Songon ujuni di hari median. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh di hita sada poso-poso, diliot tu hita sada anak papetua barana, doso god harajaun. Jala bahenuna buarna si partahi halongangan, si uduba nang idebata, ama saleleng nilelengna, raja ni hadameon. Yesaya 12 ayat 1. Jadi dohono muma di hari nasasadai mau lihat mau tuho alai Jehova ala diri masih hoau alai nunga marpamuati rimasmu jalan nunga dia pulih hoau. Yesaya 12 ayat 2 do tolu. Idama debata do hatu idama jadi nang bagiar au ai Tuhan Jehova do halgogonku doh puji-pujianku doh menjadi hatuanku di au. Jadi malas ni roha hamu manaing aik sian nawan ni hapatuan. Jesaya 5 opat ayat 10. Ai musape akadolok jala umotel akarobean alai anggo asiasiku na sotupa musat sian ho jala pada ni adameku na sotupa omberdit ina jawaba siasi ho. Yesaya 60 ayat sada. Kehemaho marsinondang baho. Ai noroma panondangmu jala habuliani Jehova besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ai idama angomando nangupiti tanah. Jala hagolopan angkau bangso alai nabin sarma Jehova di atasmu. Jala masinondang amodana di atasmu. Jesaya 61 ayat 3. Lau pahisahon rohani halak na marsa di Sion, pangalehon tunasida tupal sikat ni sirabun. Miak las ni roha sikat ni arsa ni roha. Ulos na marhad dohoan sikat ni tondi na tahuton. Gabe targuar na sida, hariara hatigoran, suan-suanan bahen puji-pujian di Jehova. Mika 5 ayat 1. Ope marhoron-horon mahamu ale bonu ni parduan ni parangan ayhona tukut do hita humalian tukok do di libason hurum di si uhum Israel. Zakaria sia ayat sia. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolok-olok maho ale boru Jerusalem. Idama naro marajab tumopoto partigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsi hundul di halode dohot di ana ni halode ina-ina. Yohanes bidusada ayat sada sahat topat. Dimulanai nunga adok hatai jala sartu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hatai do upain nama jadi jaladang adong nanggosada sian nong jadi i naso marhite siani di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan ido panodang ni ajal mau. Galatia 4 ayat 15 ale nung dapet gok ni kina disuruh debata sama anakna
tubuh sian buru-buru ikon gemma ipatiki asa ditubus akan di goman ipatiki asa tajalo ru para mau. Lukas sada ayat 20 sia 1 tulpul sada. Alai tarsonggok donasi ida umbege hatai ninna rohana do parsata biad dia doi laning jala ridok suluh-suluhan ima tunasida unak koma biar ale Maria aida potan asi ni roha doho di debata gabe-gabe maho tubuhan anak maho Yesus ma bahenomu guarna. Lukas sada ayat 32 saat 33. Balgama ibadah Muse, doharod do ibadah anak inatu buli. Lehonon ni Tuhan debatado tu ibadah aba bangsa ni si Daud amanai. Rajana do peparan ni si Jakob saleleng-lelengna. Jalan dang marha ujungan arah jaon nai. Lukas sada ayat 35. Jadi dialusi suruh-suruhani mana sida. Songgopan ni to di parbadia maho jalan linggoman ni hagogoon ni nahu tunut buli doho. Alani i nabadia do dohonon natubui anak ni debata. Lukas sada ayat 36 rodi 37. Ia si Elizabeth si sorotbi na saituai naung digor na hol marhangoluan anak do pauno buraton ma nuaeng edang adong naso tarpatupa debata. Lukas sada ayat 30. Gabe didok si Maria ma naposoni Tuhan doau saisau maau songon nani dokmi dungi ditadikon surusuani ma nasida. Amin. Mari demahita siap buke deo nomor 105 lau siap-siap ma liturgi na paunapon. Hamu alia kadongan para siroha jala perdinggan basa do Jehovah sai marpangulahi do rohana maka holongi jolmai ilehoni bana do pelean hasesan ni dosa dihita ima anakna Tuhan Yesus Kristus sian hata ni debata mardok hapor siai ma Tuhan Yesus Kristus asa malua ho dohot isi ni bagasmu tabegima liturgi na paonopon hasa saut di baga-baga dohot hatu tubuh. Matius sada ayat 10 1 sia. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Uju uruan ni si Joseph ido inana si Mariai. Gabe-gabean do ibana si Antondi Purbadia andorang suma si padonohon dope nasida. Ale parohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria danga dong rohana
paurukon nasida gabe tangi rohana nama naing sirakonon ma songononi. Matius ada ayat 20, Rodi 20 sada. Alai dinasukuni dope tahi rohana. Dikira bina suruan ni Tuhani. Nama dok tu ibana. Oh Joseph anak di si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria. Gabe dong amu saripe muse. Ay nasiyato di purbadia do nanaing tubuh di ibana. Tubuhon anak ma ibana. Jesus do guarna bahenonmu. Ay paluan na do bangsona sian aka dosa nabi. Matius sada ayat 22 Rodi 20 tolu. Masa pesudenai asa jupang nania tahun ni Tuhani marhite sian panurirangna namat dok idahamu ma gabe-gabe do namar bajui tubuhan anak ma ibana jala bahenon na do guarna Immanuel lapatanna dongata madebata. Matius sada ayat 24 sahat 25. Jadi dong tersungguh si Joseph diului ma hatani suruh-suruan ni Tuhani sauk ma dialap nani olinai alai laso ditada pai matubu buah bajunai jadi digorma ibana Yesus. Lukas 2 ayat sada 1 tolu. Dungi Roma ujui perintah sian Kesar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangan parjolo mai uju digonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borat ma sasude asa disurati ganub tubonani pinasana. Lukas 2 ayat 4 1 ayat itu. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok turuat Judea tuhutan di si Daud namar goar Bethlehem. Ala siapa paran jala marga di si Daud do ibana. Pasurato dirina rabdo si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi di sina sida go ma ari di hanguluan na. Di tubuhon ma anak buah bajuna. Di borhos ma di pihakom ma tu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di paredianan ni nasida. Lukas 2 ayat waru doho sia. Jadi adong mamar borngi disi di ladang ni disi akka parmahan mangingani pinah nasida. Jadi dapat tos ada suruh-suruh mana nasida. Dalam arsinodang masangap ni Tuhani umat yang nasida gabe mabiar situ tuma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suruh-surani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuat tu hamuna persaulian ni sadok pangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada. Ay naong tubuto tihamu sa borningon dihutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12 saat 14. Oma partinada dihamu poso-poso do didapoton hamuna Nabi Norhos peak di panggagatan jala tokuma adong dongan ni suruh-suruani torop akka parangan perbenua gijang dipuji nasida do debata maddo asangapa ma di debata di gijang dame ma di tanoon diakka jolma halomoani. Lukas 2 ayat 15 2 16. Jala dinalawi akka suruh-suruani sian nasida do pakijang mas padohan ma akka parmani beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon nabi nabotohon ni hutuhat Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lau tusi gabi jupaksa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani.
Lukas 2 ayat 10 pitu 1 10 sia. Asa dung di ida dibaritahon nasida mabuah-buah naong dihatahot tu nasida taringot tudak daraki. Jadi sudenau begesa longang bedo sialan hinatahon ni akka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peok do hatai sudena jala di parhusor-husor di bagasar rohana. Lukas 2 ayat 20 rodi 20 sada. Mula doa kapar mahani dipasangap jala di papuji-puji do debata ala nisa sude nabi negena jala nani ida nasida songon naung dihatahon itu nasida. Jadi dung dapot ari pawaluhon asa tarsunat ibana gabe di bama guarna Yesus naung di guar di pagi surga ian andorang so dibortian dobe. Lukas 2 ayat 22 dohot 24. Asa dunggok ari aka ari pangasian nasida manghutun patik ni si Musa ibuan nasida ma ibana tu uta Jerusalem pasahaton ibana tu Tuhani songon natar surat di bagasan patik ni Tuhani nasa bawa buha baju ni inana hadohoan ni Tuhanido guaron huhut mamelehon pelian songon nani ni aturhon ni di patik ni Tuhani dua anduhur tabu manang dua anak ni darapati. Lukas 2 ayat 25. Jala adong masa da halak di Jerusalem na margoar si Simeon halak na bonar jala daulat na maima-ima di pangapol na tu Israel na niinganan ni tondi parbadia do ibana. Lukas 2 ayat 26. Jalanung nga di papotohon todi porbadiai tu ibana naso idona hamatean ia sojolo di ida Kristus di Tuhani. Lukas 2 ayat 27. Gabero ibana tujuroi didasdasi tondi tongon ma di buana torasna Yesus posok-posoi tu bagasan lau mambain tu ibana mangyuton adat na niaturhon patiki. Lukas 2 ayat 30 sia. Asadung di pasidung nasida saluhut nai hombar tu napati pinatikon ni Tuhani. Mula mana sida tu Galilea tu Nazaret huta nasidai. Lukas 2 ayat 40. Iadak danaki lamma godang do lamar gogo huhut marwasi tutu laos didongani asini rohani debata ibana. Tabigi makor inahuria lo siap-siap ma liturgi na papituhon.
marsangap jalamar mulia do Jesus na sorang na gabe si palua hita. Tabigima barita na marhite liturgi na papituhon. Matius 2 ayat 3. Alai di sidibegi Raja Herodes hatai tarsonggot maibana rodi sude pangisi ni huta Jerusalem. Matius 2 ayat 4. Jadi di mapumuma akasitua ni malin ro si foto surat ni bangsoi di bamanat ma nasida uta hatubun ni Kristusi. Matius 2 ayat 5.1. Jadi didok nasida matu ibana huta Bethlehem na di luat Judea do ay songonondo pandok ni parurangi. Iya ho huta Bethlehem apalatung na umet-met ho di tonga-tonga ni akka huta na di Judea ay ho do huta harawan ni rajai na marmahan Israel bangsoki. Matius 2 ayat 7-8. Dungi marusik ma Herodes maju akka parhabstarani tuzuluna di sirima tunasi dalilingna. Dungi tarina ma bintangi. Dungi disuruh mana sidatu Bethlehem din nama lau mahamu takasma di orang muda danaki ya dong Jepang pabuah hamu matuau asado tahu romar soba tu ibana. Ada dong dibikin nasi dah hatani rajai lau mulak manasi. Ulang ni ba? Asa dong dibikin nasi dah hatani rajai lau manasida anggo bitangi daung ni ida nasi sida hiat di tanah habis sarani. Saya dikijang nasida dong se. Rasi rasa sahat tikus dikijang ni inganan ni danaki. Matius 2 ayat 10.10 sada. Marnida bintangi mansailah situtu ma rohana sida. Laos di bongoti ma bagasi. Gabe di ida madak danaki dohot si Maria inanai dungi mangukap manasina nasida marsomba tudak danaki dirukari ma arta nasida sere hamijon dohot akana anggur parsomba nasida tu ibana. Matius 2 ayat 12 dan 10 tulu. Dungi Roma to nani debata marhitesian ni pinasida unang pola mulak betu mopot si Herodes. Jadi siandalan na asing nama nasida mulak tu luat nasida. Asadung lao nasida Roma suruh-suruhan ni Tuhani di ida si Joseph di nibina. Namandok tu ibana. Hehe maho buan madak dana kirap dot inanai mapurus mahamu tu tano Misir disi mahamu jolo. Pai maromu sehataku aina neng luluan sini si Herodes dodak danaki asa bunuhan na. Matius 2 ayat 14 rodi 15. Jadi hehe ma ibana dibuan madak danahi rabdo inana borg ini maporus tutano Misir. Laos disi manasida pai mamate si Herodes. Asa Jepang nanidok ni Tuhani marhite sian parurirangna namadok. Sian Misir do hujou anaki. Matius 2 ayat 10. Asadung mamoto si Herodes naung dipauto-oto aka parhapistarani ibana tarima situtu ma ibana disuruh matu Bethlehem dohok tu sadok luat nahumaliangi akka nama memenuhi nasadak dana bawa nama rumur 2 tahun rodi akka naung mek-mek siani pembar tutiki naung nirisihan sian akka parhapistarani. Efesus sada ayat 3. Pinuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasu potuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Efesus sada ayat 4:1-5. Ay dipilit dohita di bagasan ibana
andorang so ojak dope tanoon asa badia ita jalaso hasurahan dia dopan nei di bagasan holong miroha ditodo hiat do ita bain anakna marite hite Yesus Kristus asa tu ibana manghiuton halamuan ni rohana. Efesus sada ayat onom. Asa tarpuji asini rohana namar muliai nani asihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai. Ulaun Apostel 4 ayat 12. Asa dangadong haluaon di bagasan manang ise na asing ay dangadong guar na asing ditorun di langit di lehon tu jolma parhitean tu haluaon. Kolose 2 ayat 61 ayat 7. Ope songon pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana bagai marurat jala pinauli mahamu di bagasan ibana togu marhaporseaon hobartu nenejaro tuhamuna lumobi mahamu maroha mawiliate. Kolose 2 ayat 1 ayat sia. Jaga mahamu sotung di agode bahamu marihite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola hobartu tona-tona ni jolma manghihuton si sia-sia ni hasia nganon dada manghihuton Kristus ai di bagasan ibadah do maringanan sadok guk ni hade bataon marupa daging. Amin. Marede hita sia bukede nomor 53 ayat 1 dohot 2 mangarade ma liturgi na bawaluhon. Bagaimana liturgi na bawaluhon na binuaton ni wek walu. Psalme 2 ayat 1 rodi tolu. Buasa sai oga-oga aka parbegu jala sai na somarniula dipikiri rohani aka bangso he martahi do aka razani tanoon rap dot aka na begu mangalo Jehovah do Mesias nai tarapui ma aka iyo nasida jala taboloko ma aka talinai nina. Psalmen 2 ayat 4:1-5. Alai di ekel-ekel ibana na marhabangsa di banua gijangi do nasida jala di elesi tuhatai do nasida songgahan na do nasida sogot di diri masnaya jadi martipalan manasida mida parpiar-piar ni murukna. Psalmen 2 ayat 7-1 Jami tahunokku managabi patik didok Jehovah do bandok au anakku doho sadarion doho utubuhon pangido masyan au
asa uleo tu ho akka parbigu bahet japarmu jalagok di ho akka ujung di tanoon. Pesalmen 2 ayat 10 rudi 10 sada. Ope hamu ale akka raja, sayo ulo mahamu parrawahon, jala hamu ale akka panguhum ni tanoon, sayo ulo mahamu paingoton. Uloy hamu ma Jehovah doho biar ni roha, jala marul ulo mahamu huhut hakka hitir. Pasalmen 2 ayat 12. Umahamu ma anaki asa unang ro rismana. Jadi maku hamu amon ma titongandalan. Ai tibudo marpiar-piar rismana. Alai mertua ma sude akan nama reposan tu ibana. Salmen tolu ayat tolu 15. Akan amandok taringot tu hosaku. Dang adong be hanguluni sian debata sela. Ale hodo Allah ale Jehovah lubu-lubuku asal hoku dohot na padirga uluku. Jauh-jauh do suaraku tu Jehovah. Jadi dialusi ibana doau jalo-jalo sian dolok habade nai sela. Pasalmen tolu ayat Pasalmen tolu walu do sia. Hehe maho ale Jehovah balua au ale de pataku. Ai di pastapi hodo sude akka musuku. Ikoni akka hodo. Matua gok di Jehovah do haluao di atas ni bangsong dohot tontong pacu-pacum sela. Yesaya 50 sada ayat 6. Manaili ma matamuna do pagijang, jala mamereng mahamu do paktanoi, elau salpu do akka langis somonobung, jala lau matua sogo tanoon somonulos, jala bangisinai marmatean somoni, alai yang gua hatu aku, rodi saleleng leleng nado, jala hati gorakku dang ngolo muba. Daniel pitu ayat 10 tolu. Dungi huida muse di bagas akka pangungkapan borngin gabe idama rosa halak marhite hite opun dilangiti songon anak di jolma jala saat ibana tu ibana naso sudah harina jala terbuan ibana tu jolona. Sada Johannes sada ayat pitu. Alai mulo taparangehon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saur do hita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak nai do hita sian nasa dosa. Amin. Masuk mahita tu acara napa 20 sadahon adorang so masuk kita mangedehon sonang di borngen nai uju hami ma di bagasan hormat napa galak lilin amang padita parjamita amang padita Roni Irfansia siagian STH parageda amang situa ha sidauruk Dewan Koinonia diuduti mamuseng ketua panitia Natal amang te silalahi boru si Hombing mewakili ama ujo hamima ama ketua ama huria ima amang tapu bolon baru sinaga mewakili ina huria ujo hamima inang nyonya sitanggang baru gultom na mewakili yanakon ni huria ujo hamima yanakon James Christian di bagasan haumion mahita marede asata hilala haulion di borngin na holom na pinasorang ni sipaluai Laos tapagalak ma lilin naung disagihon naking tuhita. Marede mahita sia bukede nomor 54 ayat sada dohot ayat 2. Tapagalak ma lilin elektrik naung dibagi naking. Inai
Jumat Jolo liturgi na pasiahon na binuan ni wek walu dohot wek sia. Tabigima liturgi na pasiahon na binuaton ni wek walu dohot wek sia. Yohanes onom ayat 2 sahat ayat 4. Alai torok mahalak manihutton ibana ala di idana sida tanda akkana binahenna tuna hasitan. Dungi nakok ma Jesus tudolok lau hundul tu sirap dohot akka sisianna. Alai jonok nama pasca hari raya ni Yahudi. Yohanes onom ayat 10 saat 10 sada. Alai di dok Jesus ma dokon hamu ma hudul akka jolmai. Alai bidang do japalat disi. Dungi hudul ma disi torop ni bawa harga 5.000. Asa dibuat Jesus ma akka roti. Didok ma mau liate. Di parlehon mai tuaka na huduli siandek kei pesongoni saguru lo morohani nasida. Yohanes onom ayat 12 saat 10 alai dong bosun nasida ninama mando akasi sehan papungamu maka ebai asa unang magopo gabe papungan nasida jadi gok masa 12 apang ebai sian na 5 roti naso sudah akan namangani. Yohanes onom ayat 14 sahatu ayat 15. Asadung di ida halaki tanda naung binain ni Jesusi ninna nasidama on matutu panurirangi nanaing ro tu portibion mamoto ma Jesus naing ro nasida manoro ibana laho pabakiton gabe raja jadi maporus ma sada-sada tudolo. Yohanes onom ayat 25 saat 26. Jadi dung jupang nasida ibana di bari batawi nina nasida mamandau ibana guru sadi hari dohoro tuson dungi nina Jesus mamangalusi nasida na tutu si tuturo na hudokon tu hamu dilului hamu pe ahu dada ala naung dapaton niro hamu na tadai tung ala ni bosur ni do hamu na namangan roti. Yohanes onom ayat 27 saat 28. Unang masih panganon na holo salpu ulahamu alai si panganon na miandro di hangoluan na saleleng-leleng na nanaeng lehonan ni anak ni jolma itu hamu ay ibana do hati dakon amai dibata dungi nina nasida mamandok ibana dia ma bahenon nami asa hula hami aka ulan lomo ni rohani dibata. Yohanes onom
ayat 20 sia sahat ayat 30 sada. Dungi nina Jesus ama mangulusi nasida hapor saya hamu mana sinuru ni debata ima ulawan lomo ni rohana. Dungi minna nasida ma asa dia ma tanda bayanonmu si daon nami asa tumpur saya hamidiho aha diulaho ia ompun nami mangan manadun di parhosihan songon na tersurat dilihon do roti sian banua gijang panganon nasida. Yohanes 6 ayat 32 sahatu ayat 34. Dungi nina Yesus mah mandok nasida natutuduh atakon Tuhamu. Apalah si Musa mengalihon Tuhamu roti nasian banua kinjang. Damang nido mengalihon dihamu roti natutu. Nasian banua kinjang aina tuat banua kinjang disileon hangulon tu portipion ido roti nasida debata gabe dindok nasidama siap tong mah lehon tuhami ale Tuhan roti nasongoni. Yohanes 6 ayat 35 dohot 36. Dungin na Jesus mamandok na sida au do roti hanguluani sadok na soman lebih manangise na rotu au jalan na sutupa be mawas manangise na porsea diau alai dung ahupa buat Tuhamu di ida matamu na doa unian alai dang porsea hamu. Yohanes 6 saplusia 120 asa dung marluga nasida arga 2 manang tolupal dauna ida nasida ma Jesus na mardalan di atas taui menjenohi parawi gawe mabiar ma nasida ala didok ma madok nasida ahu doon unang hamu mabiar. Yohanes 6 ayat 37 rodi 30 saluhut na nanilihon ni amai tuau ido naro tu ahu jalan nasuatu pabaliaku naro tu ahu ada datuat ahu sian banua gijang mambahen rohaku na pinang ido ni rohani namar suru ahu ido. Matius 8 ayat 1 ayat 3. Jadi mijur ma Jesus sian doloki dungi masai torok ma halak mahiuton ibana dungi roma sada halak na huliton sumoba ibana uhut madidok ale Tuhan molo na olo tarpaya sodo au jadi disudukon Jesus matanganna laos di jama ma uhut madidok na olo doau ias mau jadi pitor malu ma hulit nai. Adeu sual aya obat dungi ido Jesus mamadok ibana anak mau unang pabawa manang tuise lai lau maho baju dua madi umali dungi peleong mana di dok penis mausa si peleong nomo kami panitamnya umat nasida. Matius sia ayat 20 sahatu 20 sada. Dungi tongon ma adong sada boru-boru na tamanganon bulanan leleng ni 12 tahun. Narosia pudina majama rabu ni ulosna. Ainin na rohana di bagasan. Nunga apala ulos nai ujama mangulu maau. Matius sia ayat 22. Dungi humusor ma Jesus ibereng ma ibana laos ninna ma pos maroham ale inang hapor seon midona pagoluok ho dungi ipas ma borui olat ni nasa gombasi. Matius sia ayat 27. Dungi lau ma Jesus siani jadi adong ma dua halak nama pitu mangihut-ihut ibana
Uhud gogo manjou-jou ale anak ni si Daud asi maroham dihami. Matius sia ayat 20 lalu 1 ayat 20 sia. Jadi lau bongon tujabui Yesus tidak potong akan nama pitung odeng ma ibana gabe didok ma mandok nasida. Ai di hapor siai hamudo au margogo patu pahoni jadi didok nasida ma mandok ibana. Ido Tuhan. Gabe di jama ma mata nasida ruk ma didok marguru tu hapor siamu nama Jepang hamu. Matius ayat sia ayat 21 sada saut ma buha mata nasida dungi gugoma di popoe Yesus nasida didok ma jaga mahamu sotung adong manang isinau potosa ayat 40 sadahon alailaho do nasida ipakata tahom ma ibana kusude nasida nasaluati. Amin. Pabigi makor ama Gideon. Las mangaradema liturgi 10 do pasapun saja.
amangenang tadda ni pajakkonota di Yesus Kristus si paluai naung ro manopotita tahanguluhon taparangehon palataulahon manasa hata hangoluan na binuan nai gabe siulahon hatai mahita di keluarga ta suang songoni nang diinganan na humaliak kita tabigima liturgi na pasapuluhon dohot na pasapul sadahon. Yesaya 52 ayat 7. Lehet nai di atas niaka dolok akapar barita nauli na patubegehon hadameo atuau namandok tusion de batamdo bangkit raja. Nahum 2 ayat sada nunganakko ibana na parserako jamoti bapartano batuani taropangi madalan o si mana gotingmu pakai mana sagugom. Nahum 2 ayat 2. Ay pasuangon ni Jehovah ma hatimbolon ni Jakob. Songon hatimbolon Israel ay nunga dipupusi aka pamusuy nasida. Jala disegai aka rating ni hau anggur nasida. Yesaya 40 ayat sia. Tudolok matipuma ho nakok. Ale Sion parbarita nauli pangiar ma suaram ale Yerusalem. Parbarita nauli sai pangiar ma unang mabiar. Dokma tu aka hutani Juda idama isido de batamunai. Ulaun ni apostol sada ayat 8. Alai jala omuna do hagugon nitod di perbadia nasonggop tuhamo. Gabe sita didengku mahamu di Jerusalem. Doho sadok Judea. Doho di Samaria. Sahat rodi ujung ni tanaon. Ulaun apostol sada ayat 12. Dungi mulak manasida tuhuta Yerusalem siat dolok na margoar dolok jetun na jonok tu Yerusalem na hadalanan di hari sabat do daona. Matius 10 ayat 32. Ay ganup na makatidakon ahu di jolo ni jolma ido hatidakonokku di jolo ni damang na di banua kijangi. Matius 10 ayat 33. Alai ganup masuk dohnau di jolo ni jolma laso dohnokku doi di jolo ni damang na di banua kijangi. Psalmen 110 sia ayat 44 saat 40. Saito tong dora dotaku pati miro di saleleng di lelengna. Sai mardalani maau di halabason. Ai huhariko tido akka paretam. Sai hatahonokku do akka panidangiomu di jolo ni akka raja jaladang haila honokku. Psalmen 110 sia ayat 47 saat 48. Sai dihai sai hondo rohaku dot tonami akana waulongi jala sai upatare-tare do tongaku tu tonami jala akana waulongi jala sai pikiraku do tuho do akka aturami. Psalmen 110 sia ayat 40 sia 157. Sai ingok mahata tunaposong na pinalungutom mutuau. Sayodo sabam ni rohaku di pardangalakon ay baga-bagamino panguluonau. Masai elesituturo akan ajuka roha tuau alai dang manibil ang guau siapatik mi. Sai huingok do aka uhum sian narobi ali Jehovah jadi sabam marohaku marpiar-piar do murukku mida parjahat akan atumadikko patikmi. Psalmen 110 sia ayat 54 sahat 56.
Jadi gawe etek kuma dengan aturan mi dibagas basiolataki sai huingoti do bongin nai goarmi ale Jahoba jala hurado ti do patih me odo na seorang tuau sai nai ngerado takku do akka paretam. Roma sada ayat 16 do 17. Aidang na wailaon barita na uli ay agogon ni debata doi paluaon nasano Porsea alak jauh di jumolo dungi do alak Yunani ay dipatatar do di sia tigora ni debata nasia na Porseaon tu na Porseaon ombar tu na tersurat tian na mangulu do partigor ni inoron ni Porseaon na. 2 Petrus sada ayat 10 sia. Hotdo hata ni debata. Jadi lam hot maatong hata panurirangon ni dihami jala tama marpalito namar sinondang diinganan na holong. Pai matarida si ulu balang hari i jala besar si buan hati uron di bagasan rohamuna. 2 Petrus sada ayat 20 saha 20 sada. Onma perjolo botohamu dang dapat hatorangan di nasa panurirangan na tersurat anggusian rohani jolma aidang dung siatahin jolma harohani panurirangon alai tinugion itu di perbadia do ubahin namar suara akka jolma disuruh debata. Galatia 2 ayat 20. Dada ahu be na mangului nuaik Kristus do na mangulu di bagasan ahu. Galatia 2 ayat 21 dan membolokkan asini rohani debata ayat adong hati goron marita sian patik i mangopo maha mamate ni Kristus i. Amin. Marede hita sia bukede nomor 57 ayat 2 los mangarade ma di Turki na pasap 12 hon. Hamu alia kadongan akan Porsea di Pataluk dipilit asa martua diganup akka pangulaonna tapi gima liturgi napa tauhon nawalu. Matius 5 ayat sada. Asadung di ida Yesus halak nasa etorop nakok may banat tu sada tor jadi hudul madisi dungi di dapoton akka sisian na may banat. Matius 5 ayat 2 saat tutolu. Dungi marsuara may bana mangajari nasida nin nama. Martua mana pogos toddi ay di nasida do harajaon banua gijangi. Matius 5 ayat 4 1 ayat 5. Matua ma nama sakroha ay siapulon do nasida. Matua ma na lambok roha ayat yanon nasida do tanaon. Matius 5 ayat 6. Martua ma namawas namale mida hatigoran ay si pabosurat do nasida. Matius 5 ayat 7. Naburjur rohai martua do nasida
Ay dohot nasida mabahenon ni roha anda burjo. Matius 5 ayat 8 sahatu sia. Mertua ma parrohanayas ai idaun nasida do debata. Mertua ma si baik dame ai guara do nasida anak ni debata. Matius 5 ayat 10. Martua ma napinar buru-buru ni halak halani hati goran ai dinasida do harajao ni debata. Matius 5 ayat 10 sada. Martua mahamu molo disai halak kamu manang di paguru-guru manang di padubu-tubu ragam ni hata narwa na setutu depak hamu alaniau. Matius 5 ayat 12. Lasma rohamuna jalan marolop-olop ai godang do umpamuna di banua ginjangi ai songonido di paburu-buru akka panurirang na jumolo sian hamu. Amin. Tabigima liturgi pasapulu toluhot dohot liturgi pasapulu apaton. Galatia 5 ayat 20 sada. Alai aka odo perbueni todi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaun haporseaun harabohon dohot hatomanon. Galatia 5 ayat 23 rodi ayat 26. Dang maralo pati dopa akka si songoni alai akka na kinonggom ni Kristus Yesus diparsilako do dagingna rabdo akka hisap-hisap do sakap-sakap ia dung dipangulut ton dii hita aparange homma ton dii unang matahi asang apon narumar unang masyasapan manang marsilatean. Galatia 6 ayat sada. Aleya kadongan molo tung tarsomong jolma mardosa kamu akan ang taruli di tondima paturehon ibana marhide tondina labok alai matahon dirim sotong dohot ho tarunju. Galatia 6 ayat 2 sahatu tolu. Marsiruban mahamu mamorsan akana dok-doki iman dalammu mengaradoti patik ni Kristus ai mulo dipabur nang halak dirina habis soadong di ibana si pototo dirina doi. Galatia 6 ayat 41 alai ganuk ma maklakasi ulon nabi dungi tu ibana masa diri puji-pujiani dada marado pun na asing alai adong do diganup si person nabi alai nama mamudahun hatani debata tamado taruli dinasa persaulion nabi. Galatia 6 ayat 7 dohot 8. Unang amudil dang olo debata lea ayadi sabur halak itu kutilonna ay nama nabur tu dagingna magotilon do sian dagingna hamagoan alay nama nabur tu tondi magotil do sian tondi hanguluan saleleng-lelengna. Galatia 6 ayat siasa 10. Alaya unang marnaluza hita mampai nadinggan ay namang gotil do hita muse ditikinai anggo sapargale hita nuai atong bisan sadehari dobe taulahon nadinggan disalut halak alai gumodang ma tudongata saporsia. Matius 6 ayat 31-34.
Sai jumulo ma lului hamu harajao ni dewata dohot ati gorana. Dungi tapahonana do sude aka odeng tu hamunai. Atong unang mahasol hamu ari marsugod. Ai sarihonon di ari marsugod do narikot disi. Sai do molo masih porsan hasusana be aka ari. Matius 7 ayat 21. Ndada saluhut halak nama dok au Tuhana mongot sogot tuharajaon banua kijangi holan akka nama ngulahon lomo ni rohani damangna di banua kijangi do. Psalmen 100 ayat 1 rodoi ayat 2. Puji ma Jehova ale tondik jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehova ale tondik jala unang halupahon denggani basana sudena. Psalmen 100 ayat 3 dan ayat 4. Ibana do manesa dosa msasude. Ibana do paluaon akka saib musasude. Ibana do paluaon ngolum sian hamakuan. Ibana do martupolon ho tuha dengganan bahasa dot asiniroha. Psalmen 107 ayat 5 sampai 6. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan bahasa asamulak posoho songon pidong raja wali Jahowa do patupahon akka babahenan hati goran jala dipatikos tusude akka nirupa. Psalmen 107 ayat 7 Ibana do pabotohon dalan tu akka si Musa tu akka anak ni Israel akka papainan ne para siroha jala pardenggan basa do Jahoba lebat tarimas jala para siroha kodang. Puji ma Jahoba ale todikku nabolon situtu doho ale Jahoba di batakku marpakyan hasangapod do tamuliao doho hati urod dialiton ibana hira ulos ibana pahebakon aka langit songon ribe-ribe. Psalmen 105 ayat 1 saat rodi ayat 2. Puji hamu ma Jahoba baritaon hamu ma guarnai paboton hamu di tonga-tongan aka bangso aka pambayanan nai endehon hamu ma ibana balu hamu ma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringgo tu halongangan aka nabidanai sudena. Iko pujion nasida ma Jahoba al asini rohana dohot halongangan akan nabi tanai manusia. Jala di pelehon nasida ma akka pelean hamuleateon. Jala di kocor akka pambenan nai matongan olok-olok. Psalmen 150 ayat 1 do 2. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana di hajang-hajang ni hagogon nai. Puji hamuma ibana ala hagogonna akana sumurungi. Puji hamuma ibana ombatu hinagodang ni sipudonna. Psalmen 150 ayat 1 ayat 6. Puji hamuma ibana mardongan suarani sarune. Puji hamu ma ibana mardongan arbab dor sordam. Puji hamu ma ibana mardongan tali sajak dot panotoron namar liat. Puji hamu ma ibana mardongan hasapi dot tulela. Puji hamu ma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamu ma ibana mardongan ogung panunggahi. Sude nama rosa ikut memuji Jehovah. Haleluya. Amin.
Mari dimahita siya bukede o nomor 10 ayat sada los mangaradima liturgi pa 15 pa 10 nopon. Haporseoni pe songonido anggo soadong pangulaon na naong mate do hadirion na nabigima liturgi pa 15 hon. Hamu akka haholongan masih haholongan mahita ay siat debatado haholongani jalaganup namar holong ni roha imanok tubuh siat debata jada ditadda do debata. Sada Yohanes 4 ayat 8 alak nakapar holong deroha ido naso tumada debata ay haholongan do debata. Sada Yohanes 4 ayat sianodo gawe patar holong ni rohani debatana tuida sianang nisurunai anak nana sesari tu portivion asama ngolu hita baridi hita ibana. Sada Yohanes 4 ayat 10 dibegasan ondo holong ni rohai dada hita makaholongi debata ibana do makaholongi hita jaro disuruh do anak na bahan pernengganan pasai hodo sata. Sada Yohanes 4 ayat 11 kamu aka haholongan anggo songonido holong ni rohan di bata di hita tamama nang hita masih haholongan. Sada Yohanes 4 ayat 10 sia marha holong mahita alaibana jumulong maka holongi hita. Sada Yohanes 4 ayat 20 dohot 20 sada pergabus dohala nama dok holong rohana di debata hape dihosomi do donganna aina somakka holongi donganna ni idana tuk songod dia ma aholonganna debata naso ni idana oddo pati na tajalo siya ni bana na makkaholongi debata ima na makkaholongi
nang donganna. Sada Petrus sada ayat 22. Payas hamu marohamuna marpangolion di hasitongan mangiahi haholongan nasomarlau di dongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasa roha. Kolose sada ayat 10 sa 10 sada. Asa magparangin na tama ni Tuhani hamu. Gabi halongwan situtu jala magpagbueon na sa ulan na denggan. Laos kadda di hamu panandaon di debata. Gabi margogo situtu hamu hombak tugogo niya sa ngapan nai. Makkorhon na sa habing iton dohon labas ni roha magdongan las ni roha. Kolose sada ayat 12. Mandok mauliate mahamu diamai naung patauhon hamu manjalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon niaka na badiai. Sada Petrus 2 ayat sada. Atong boloko kamu ma nasa hajahaton dohot nasa akal dohot pakiburuyon nang panihayon. Sada Petrus 2 ayat 2. Songot poso-poso ne baru tubuh wasa mahamu disusu natama naso marlauk asa lam magoda kamu hororoni baik kaluaun. Sada Petrus 2 ayat sia. Alai margana pinili doamu hamalimon naraja bangso nabadia hom naginong komanna asatung dibaritaon hamu denggan ni harohaon ni ibana naung majubu hamu sian na holom tu hati uron na halongangan ni. Kolose sada ayat 10 tolu. Ailunga di roro hita sen gonggoman ni haholomuni. Jala di pausat cita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Kolose sada ayat 14. Di bagasan imana do adong dihita haluauni ima hasesan niak dosa. Sada Petrus 2 ayat 10. Hamu akan naso bangso na julo gabe bangso ni dibatan wain akan naso ni asian hamu na julo gabe ni asian do wain. Sada Petrus 2 ayat 12. Marperangin na dinggam mahamu di tonga-tonga ni akka perbegu asa ia adong napahata-hatahu kamu songon akka perjahat gabe dipasangap nasida debata di ari panuluhani dung di ida dengan ni ulau muna. Sada Tesalonika 5 ayat 21 Akasi hamu ma saluna na denggani ma tiap hamu pasidik hamu ma na sarumang miroha. Filipi sada ayat 20 itu. Asal tu barita nauli di Kristus mapahopar hamu parsaromuna. Asa wida di hamu dinaroyahu manakubege taringot tu hamu taga pada udah pe babua nahot hamu jongjong di bagasan hasadan ni todi jalara marukil marsadani roha maka forseai barita nauli. Filipi sada ayat 20. Tung unang maulo hamu pabibiaran ni akka alo di agia ahape tadani hamaguan namai dinasida alai di hamu tadani haluaut doi jala syat di bata doi. Sada Tesalonika 5 ayat 10 madok moriate mahamu siala saluhut nai aido dipangido di bata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Efesus 3 ayat 10 rodi ayat 10 itu.
Anggiat hobar tu godang ni hasangapon nai, dilehon tu hamu jolma parbagasan, si pargogoon jala si patuguon marhite-hite todina. Asa maringanan Kristusi marhite-hite haporsyaon di bagasan rohamuna, gabihot hamu marurat jala marujahan di bagasan roha naholong. Efesus 3 ayat 10. Naing mamalohamu mangatusi rap dohot saluhut akka nabadiai, gajangna dohot bidangna, bagasna dohot tibona. Ayat 10 sia. Lahu tumadda holong ni rohani Kristus, nakasi asa manusia. Asa saha tuhamu sardok hagogok ni dikatai. Alay tarkatu pa hibana do akan digomon siang tapangido. Mana tapi kiri opartu hawani makahon di bagasan kita. Hibana makahason tutong menihuriai jala di habagasan Kristus Yesus. Rodi salut sodum ni saleleng lerina. Amin. Sada Petrus 2 ayat 16. Ayakan ang malua dohamu, alay unang pinake halun ni mandungani hajaton. Songon akan aposo ni debatama tahe. Sada Petrus 2 ayat 10 itu, marhapatunan mahamu usa sude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja. Sada Petrus 2 ayat 10 lalu, uduk ma akka anak soma, maradopon akka indukna, uhut ma sadok dihabiar, unang horan maradopon paroha nadinggat, jalan abasar, ikodohok do maradopon paroha najuki. Sada Petrus 2 ayat 10 sia. Ay ido asin ni roha, moro di taon halak asak ni roha, dohot pambahenan na sa uhong, alahingot ibana di debata. Sada Petrus 2 ayat 21. Ay tu siro hamu tarjo. Ay doho do Kristus manaon na porso kumokop pamu. Tumarikot tiruan di hamu. Asa diutok kamu bogas ni pakna. Amin. Marende mahita siap bukan dia lima sada. Si parame Iparame matata Doiri tu pardosa Tula tubuh Kristusi Iruta betlebi Eni suruhani
damai na sian debata ama doh sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Shalom adihita. Oras hata ni debata na gabe jemita di perayaan Natal na hinasuhuton ni ama HKBP Raja Wali, mana tersurat di Evangelium Matius bidu sada ayat 20 sada sahak rodi ayat 24 ujahama tuhita. Matius bidu sada ayat 20 sada sahak rodi ayat 24. Tumubuhon anak ma ibana Jesus do goarna bahenomu ay paluaon na do bangsona siyan aka dosana si David. Masa pe sudinay asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siyan panurudangan na namadok. Ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuhan anak maibana jala baheno do goarna Immanuel lapatan na dongak tama debata. Jadi tersunggul si Joseph yoloi mahata ni suruh-suruhan ni Tuhani saut ma dialap nani ulinai ido sahana. Amang inang tumobi ma dia kaina nusuku maju tuamu dihamu aka ina las dorohamu nama mereng aka ama songonon pahian narapi memang hubere penakin na majui hamu aka mang apalah semangat doa ka ina na dipudian marfoto mamoto hamubi ya jala las dorohani aka ina mamereng molo rapi hamu marpahian ya alai dang holan na rapi marpahian doho may naringas tugare jamin ido jala akainang ala perjolo do Natal ama di huriaon di tanggal 22 non taday hamu rodo na sida non di tanggal 22 manangdang eti ala Natal ama rokaina eti ido kan jadi taday hamu non aka amat tahun aka dong aku amaon rodo non manangdang di Natal ina akamang akadong aku ama na marliturgi nakin taringot na itadahamudo na 20 hala na jong hamu nakin nasaweki daong gawat ternyata holan guarna do sawek na 20 halaki ngarap jong hamu mamaritaon barita nauli sawek mo si hamu dang masih tada kamu kanido yakin au adong do penakin narak jongjongi naso masih tadaan ya memang semonon saya suku-suku do di bagasan rohaku puasa ma iko 20 hala beno ni panitia jongjong sawik memang dia dusina sida asa torok naruamang alai ubuak ma hikmah dibalik na 20 halakon ternyata dihamu akadong aku parhalado holan na 20 halakop yan non ro partangyangan di tahun 2026 ngatung macetoroan non partangyangan amen kata 20 halaki tabanon itu kan ale memang bocoran ale udang dari bagi jang roh hati adong dowek di tahun 2025 na huboto rata-rata setiap saya khotbah di sana 18 sampai 20 ama pola dohono kuek piga ang pola teh molori ko dia monon usipo kamu tuh asa usipun tuhamon non wek piga ma na rata-rata kedatangan ama 18 sampai 20 orang adong di ya buido maka tidak koni ale memang tangyaku dung di bay panitia nakit 20 halak sawek jongjong ama di tahun 2020 naman non ola nopien non na jongjong nakin partangyangan setiap minggu ya ngatung
martaba-taba las ni roha niya kadong aku situon. Dang holan niya kadong aku situan namar las ni roha doho ma Tuhani. Alay usuku manjo tua kadong parhalado maul hamu amang mangalului na 20 halakon. Baru tutu maul do hamu mangalului na 20 halakon. Daong, adong madok daong, adong madok setengah suara, atar maul do amang paditah nena. Molo dang mol liate ma. Atar songoni manon akadong asitua manogihon ama. Laho makuwesi di tonga-tonga ni Huria. Amang inang molo huwereng jam molo wetong nga adong hita na hudulon 180 menit. Lebih kurang 180 menit. Di jadwal hol panitia jam 3 tahe. Jam 5 mau lihat mak hampir 60% jam 5 lewat 20 ngadong ama. Bodoh tahe martoba amang situ nami. Martoba majo. Aleda kuwoto. Tabere majo di 22. Kan? Memang molohita aka ama kan setiap kan ita pakai payata tak pakai jas terberangkat selesai kan persoalan na tabere maju tanggal 22 buktikan merahmu akenang itu dah jadi ubereng makin waktu nga 180 menit di tiki kuliah au 100 menit do 2 SKS sehali pertemuan molodung ngasai 100 menit istirahat do dakuwo to istirahat maju hita ido ala memang molo nunggal lewat 2 SKS somalla istirahat ala molo lobis siar 100 menit hudul rang binoto bi ya akan dong lobi do gizi nih itu kan akan nang bergizi do di pangan. Jala hebat nanakin di biga-biga hudulan heran nau. Setabi akan natutu aku iso nati akan nang ubano do si tarupon na boy. Hudul tenang di si akan nau poso otik atar keluar melihat parkiran. Melihat parkiran do asa aman nak subnah. Iyo. Dang na boha melihat parkiran. Akan natua-tua do wereng atek na lebih bergizi do nuaing pikir aku nakin akan natua-tua on sianaka suduk no poso ya molo memang songoni hamu akan natua-tua ajari hamuan ni ano nati songo dia asa bergizi si panganon nami ya kan ala dido akan apistar kalau bisa bertahan 100 menit duduk diam ya berarti makanannya makanan yang bergizi. Dakuwoto sabar do pihamu mabigi jam itaon. Sabar. Ala memang dipersiap podonakin manang di setting panitia do diatur panitia do masuk jam 5. Sonari ngajan tong Asia. Au jujur ngamal esubioku. Sama. Alay mau lihat manakin bocoran tong akan naburju adong do bocoran mau lihat manakin adong do salah ina nakin manaruhon lapet na tabu 70 ganjalnya amang nina mau lihat nang dah wah itu adong tulu dia masih ada di protokol masih ada di amang paragit dah masih ada jadi sabar maju teh hatok namon alana anakin ngasudi di padokoni hamu hatani Tuhani ido dah sadok 250 litur gima porongin on sadok ngama mora hita di hatani Tuhani amin 250 liturgi ido dah kan alani JP nama non jamitaon jala memang sasitong na molo dibuat panitia turpukon gabi jamita di natalon sasitong na ini
khotbah yang sudah biasa kita rayakan mulai pada Desember. Itu kan ima tema Natal nasional. Ya, mungkin di punguan ngata begion, mungkin di punguan kor ngata begi, punguan marga ngata begi. Ya, alanido salinari sabar majohamu paima dipersiapkan panitia sian we obat non si panganota. Ala jelas donon marsi mangan-mangan. Ido kan namang kita nami. Ido. Amang inang sepakat dora hitate. Natal adalah perayaan Lasni Roha. Betul? Natal adalah perayaan kasih sayang. Molo dido sudut no poso. Christmas is about love. Natal adalah tentang cintanya Tuhan. Natal adalah perayaan kasih sayang. Saya yakin kita sepakat untuk ini. Alai tabereng majong tabotodo, ternyata kalaupun dikatakan Natal adalah perayaan kasih sayang, ternyata Natal dimulai dari keadaan yang sedang tidak baik-baik saja. Natal dimulai dari keadaan yang tidak baik-baik saja. Mula sepakat kita nakin Natal adalah perayaan sukacita, perayaan kasih sayang, tapi ternyata Natal dimulai dari keluarga yang bermasalah. Natal dimulai bukan dari tempat yang sempurna, tapi Natal dimulai dari keluarga yang hampir pecah. Natal dimulai dari keluarga yang hampir berantakan. Ya, salinari manginang, Natal ternyata dimulai dari keluarga yang hampir berantakan. Siapa mereka? Joseph, Dohot, si Maria. Kenapa berantakan? Tabering ayat 10 lalu manginang. Yang gohatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju orwani si Josepi dope inana si Mariai gabi-gabi do ibana siat todi parbadia adorang so masih padono hodope nasida. Kadang saya dengar kita membaca ayat 18 ini atar adong otik silapna. Adong mado masih padohan dope nasida daong. Masih adorang so masih padohonan dope nasida. Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia sebelum mereka memiliki ikatan sebagai suami istri. Puasa didonakin keluarga yang hampir pecah, hampir berantakan. Berempati maju hita manginang, lumubi mahita ama. Bohama perasaan ni si Joseph dison di ayat 10 aluon. Nunga bertunangan ibana. Alai dibagi ibana mabarita tunangan nai si Maria nunga gabi-gabi dia sudah mengandung. Tetapi kacaunya adalah bukan dari daging bukan dari darah dagingnya. Allah didonakin dia isa pulualui adorang masih pas padono hadap enasida sebelum mereka resmi menjadi suami dan istri. Berempati maju hita manginang songo dia mah perasaan seorang laki-laki ya mendengar berita bahwa tunangannya sudah mengandung bukan dari darah dagingnya. Kacau ya. Pailahon dada holan di tradisi Yahudi, tradisi tapi halak batak pailah do tahe songo ni pailahon. Dang holan keluarga ni si Joseph ale doho do keluarga ni si Maria. Kalau kita lihat dari sudut pandang manusia, sekali lagi kalau kita lihat dari sudut pandang manusia, alanido di ayat 10 siai ahamadido si Joseph ala parohana bonar si Joseph namangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirak kononna dia ingin diam-diam menceraikan si Maria. Amang inang ahanang berengota siya non. Natal dimulai dari keluarga nasongoni, dimulai dari keluarga yang tidak aman-aman saja, yang tidak baik-baik saja. Ya. Natal dimulai dari keluarga yang sedang kacau.
Lapatan na aha. Memang Yesus rotu pertibion ketika dunia ini sedang kacau. Yesus rotu pertibion ketika dunia ini go hamaulon. Yesus rotu pertibion ketika dunia ini sudah gelap karena dosa. Lani dong. Ternyata Roma panitia mabahen tema Natal di Bornginon. Yesus ro baluahon hita. Yesus datang untuk menyelamatkan kita. Ternyata molosian tema Natal Nabi ini panitia di Bornginon. Yesus datang bukan hanya kepada keluarga Yusuf dan Maria yang sedang kacau, tetapi juga kepada kita hari ini. Mengapa? Amang inang tabereng majo nangit-nangit. Lihat hari-hari ini banyak keluarga yang bermasalah. Banyak orang yang alami kecemasan. Banyak bapak-bapak ataupun ibu orang tua yang mengalami depresi. Mana terjadi amang inang? Ditikina perpudion torok dodongan ama nagabe bocir kehancuran dirina doh keluargana. Ya. Sekali lagi banyak terjadi ayah menjadi sumber masalah untuk dirinya sendiri dan untuk keluarganya. Puasa ala dua kakak beradik yang sulit untuk dipisahkan. Di bawah hamudo dua kakak beradik kon. Si judol doho si pinjol. Sekali lagi banyak kaum bapak yang merusak dirinya dan keluarganya karena dua kakak beradik ini. Isi mana ini? Si judol dohot, si pinjol. Judi online dan pinjaman. Neng mangiuton judi online di mana? Buah acara na dang adung modal na pinjol. Itu kan di Houston masih pinjol. Kalah judul. Songo dia menutup pinjol lapar julanakin. Pinjol lagi. Gali lubang tutup. Sigama dirina songon ama doho sigama keluargana. Tabering manusia menginang kereta ke rumah tangga di banyak tempat. Di banyak tempat godang aka ama nang gabe ngungu menjadi bisu. Bukan karena dia tidak bisa berbicara, bukan karena dia tidak mampu berbicara. Ama atau bapak yang tidak bicara lagi dengan anak-anaknya. Ngagudang nuaing aka ama nasohyabe makatahi dohot ya nakonna. Banyak kaum bapak yang sudah menjadi bisu. Keretakan komunikasi antara bapak dan anak, ayah, suami dan istri. Di banyak tempat ngagodang aka ama nasubui gabiti ruat tua kaya nakona. Kasih uang, yes. Memang si bapak kasih uang. Tapi bicara no. Holan mangalehon hepeng. Kasih uang, yes. Tapi tak pernah berbicara kepada si anak. Ale mau kasih uang dope mau lihat dope itu. Buah malaki dong atana sinakinani nakalah judul baru terjerat pinjol. Boro-boro kasih uang ibana pengamarutang tuh pinjol. Seberapa banyak amang inang nuaing nunga tunggudang keluarga nak kacau berantakan karena apa? Karena para ayah yang sudah menjadi bisu. Sekali lagi bukan karena dia tidak bisa bicara, tetapi dia bisu karena tak bisa mensuarakan suara Tuhan ke rumahnya. Ya. Sedia gudang menua yang hita amang, dongaku ama, nama buan suara ni Tuhani tua kak yana kota nang tutonga tongani bagas tabe. Sudah banyak keluarga yang sehat secara ekonomi, cerdas dalam teknologi, tetapi kosong miskin secara rohani. Ya, memang dia sehat secara ekonomi, anak-anaknya cerdas dalam teknologi, tetapi kosong miskin secara rohani. Amang inang, banyak rumah yang penuh dengan gadget, tapi miskin dengan firman Tuhan. Banyak suara-suara
kecanggihan teknologi di rumah itu, tetapi suara firman Tuhan tidak ada. Banyak keluarga yang meja makan yang mewah, tetapi tidak ada doa di sana. 3% mahita manginang na manugihon yan ako tamangan bersama dan berdoa bersama. Adong 80% mau lihat 100% puji Tuhan, haleluya. Tetapi ini yang terjadi. Meja makannya mewah, makanannya juga mewah, tetapi tidak ada doa di sana. Sekali lagi, ada suara gadget yang canggih di rumah itu, tapi tak ada suara Tuhan di dalam rumah tangga tersebut. Ini persoalan kita, manginang. Jala marhiti prenatal amon naing di suara waktu hita asa gabe ula-ula ni debata hita dohonota dang holan pumuan kur alay sudi aka ama iko parsido do gabe parhobas di tonga-tonga ni huriaon. Salah satunya ringgas retama hita di aka ulaon di huria. Amang inang sadarion di pabotohon hata ni debata tu hita rohani si Joseph na galau, rohani si Joseph na kacau, keluarga yang sedang berantakan. Tetapi si Yosef yang tadinya mau akhiri seluruh hubungan keluarga ini dengan Maria, alaidung dibege si Joseph hantani debata di ayat 20 tului may bana ida hamuma gabi-gabi do namar bajui tubuhan anak may bana jalapaheno do guarna Immanuel labatanna dongata ma debata. Apa respon Yusuf amang inang? Ado respon ni si Joseph dung dibegi ibana hatani debatana di ayat 20 tului. Tajaha marak mahita majaha ayat 24. Mari kita sama-sama membaca ayat 24. Matius 24. Ya. Matius 24. Matius 1 ayat 24. Yang ayat 24 tadi. Iya. Oke, tajaha mamanginang. Sada dua ya. Jadi sidungo si Joseph ahado tahe diulahon iba nama songo na dido ni aka suruh-suruani menarik do dihita ate dang dido disidungo si Joseph dilului ma buku erek-erek kan lagi marnipi do si Joseph nakinon kan ido kan lagi marnipi naki si Joseph kan marnipi ibana ro suruh-suruani madok gabe-gabean masih Maria dohono magwarna Immanuel. Ale menarik di ayat 24 ton. Di sitar sunggul ibana, di ulaon ibana mahata disuruh-suruani. Dang dido di sitar sunggul si Joseph dibuat mabuku erek-erek, dibereng ma kode alam tafsir mimpi. Ahadon waeng kode alam ni anak bayi. Aduh teh nor pikir teh kode alam anak bayi. Oh dang adong mangalusi mau lihat mah berarti yes do hitasiani. Amin. Sebenarnya gua mangalusi. Menarik doda ya, ketika dia bangun, ketika dia mendengar firman Tuhan, dia melakukannya ya. Di ayat 24 ini dia mengambil sebuah tindakan sebagai seorang pemimpin keluarga, pemimpin rohani. Apapun konsekuensinya, apapun risikonya, saya akan menjalankan rencana Tuhan ya. Alanya manginang sonari sahak matu hita bari tahun au naing do hita namar pungu di son secara khusus kaum ama ikon bahenota do komitmen bah asa bangga tong ngakapanitiun ikon bahenota do komitmen sian perayaan Natal ama di tahun 2025 ahama komitmen na may bana manginang Joshua 24 ayat 15 bagian C. Oma komitmen niaka ama HKBP Raja Wali tahun 2025 nanaing ulahonota tu tahun naneng ro 1 2 ya alai wah akamang akadong aku songon na maul komitmenon
songonamol komitmenon. Sekali lagi, mari kita baca menginang sada dua ya. Alai ikon Jahobado. Allah tidak memilih Yusuf karena hartanya banyak, tidak. Allah tidak memilih Yusuf karena pekerjaannya yang mapan, karena Yusuf hanyalah seorang tukang kayu. Nang hita pia menginang, apapun pekerjaan kita, apapun aktivitas kita, maaf, siapapun kita, Allah tidak menunggu Yusuf aman secara ekonomi baru dipakai, tidak. Tetapi Tuhan mau siapapun kita untuk dapat menjadi alat Tuhan. Jahobado oluana. Mari kita lihat amanginang Yusuf, seorang bapak yang tetap taat walau tekanan bertubi-tubi. Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan. Bayangkan, nama baiknya terancam, masa depan ekonominya tidak jelas. Dia harus menerima Maria dan anak yang bukan darah dagingnya. Kalau Yusuf hidup sekarang, mungkin dia mau berkata, Tuhan, kerjaanku pun belum jelas, cicilanku belum lunas, tapi Engkau suruh pula aku taat. Ini dia mengenang. Dia memilih apapun konsekuensinya, apapun risikonya, Yusuf memilih untuk taat. Alani dung komitmen nakin ikon dohononi ama HKBP Raja Wali matu hita saluhutna. Setiap ama ikon ringgas mula-ulaun unang losok, ya. Aku selalu dohorok di molo di pamasu-masuon ada segitiga yang menarik untuk kita. Burjumar Tuhan, ringgas mula-ulaun, ringgas tu paradaton, ya. Burjumar Tuhan, ringgas mula-ulaun, dohot ringgas marsaor. Oh mahita manginang. Oleh karena itu setiap kaum bapak harus memiliki komitmen bangun pagi untuk bekerja, pulang dengan lelah tapi tetap bertanggung jawab kepada istri dan anak-anaknya, menolak jalan pintas yang tidak pantas. Amanginang nahina holongan Natal ini memanggil ama HKBP Raja Wali menjadi alat Tuhan di keluarganya. Walau lelah tetap hadir, walau sederhana tetap setia. Natal ini memanggil ama HKBP Raja Wali menjadi alat Tuhan di pekerjaan, jujur walau susah, setia walau tidak selalu dihargai. Natal ini memanggil ama HKBP Raja Wali menjadi alat Tuhan di tengah tekanan hidup, bukan bapak yang tidak punya masalah, tetapi bapak yang membawa masalahnya hanya kepada Tuhan. Alan yang menginang hokma komitmen taitih. Kiranya komitmen yang kita katakan tadi sesuai dengan firman Tuhan boleh hidup, boleh berbuah dalam kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Mulyati madi oleh Tuhan. Ama pardingan basa, ama para siroha, ama parholong roha. Ido nahupakilalo kami di Bornginon, molo di Palwaso, ama ni Huriam, HKBP Raja Wali, mamestahon makalason ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nunga di patalupo hamil Tuhan, aka ama ni Huriam, makatahon mamaritahon barita nauli di Bornginon, parsidoho may manoktong nang hubwa kami, suaram hatam tutong-atongan ni keluarga nami, tuaka iyanakon nami, manang isi pele Tuhan na hujub pangihami. Mauliati model Tuhan di Bornginon, di Patupa ama ni Huriam HKBP Raja Wali, isada komitmen ikokodo oluan nami, diganum aka pardalanan ning ulu nami. Iko Jahobado oluan nami, diganum aka parkarejuan ng aktivitas nami. Parguguy hamile Tuhan, asa komitmen ni buy marparbuy mangului di tonga-tonga ni ngulu nami.
asa upatudo kami mali Tuhan nang di hari tahun niaka ama tu tahun naneng roh molo di palwasodo pe hamile Tuhan mamulus tu tahun ni alani ni Tuhan ajari maaka ama gabe malim gabe uluan di tonga-tonga ni keluarga nang gabe tiruan tu aka ianakon nang di tonga-tonga ni huriamon moliate madole Tuhan sahat di mahami di bagasan Kristus Yesus se sama dosa nami saut ma lomoni roham amin. Tapuji matuhata mare de mahita hu tapasa ma peliata nauli tu adopan ni bata. La sirohagona nahubarita honoro nunca tu musipalua inita jolmai asaka ponidevata rasrame rame rame manijo sabor iordovisa Dina holomi Lumondang inagulah Mari rohatai Asanga monidevata Rasa mela mela mevani Lomoni rohai levata Rohita dolmao Las irohanora Nahu varita ono Nunga tuhu si palua Ita jolmao Asanga monidevata Las dame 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 marijo Lomoni rohani levata Yoita jolmao Ai sabor inondovisa Itza dina holomi Sumondang inagolapo Nari rohatai Asanga ponidevata Las dame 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 manijo Lomoni rohani levata Rohita jolmao sadari paita jom-jom Alalas irohagoda
baikahono Tungatu musipalua Ihi kajonao Asanga bodi dewata Rasta mila marijona Lomo niroani dewata Dori kajonao Tatangnya koma peliata Ali debata amanamina di Banua Gijang Hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan do nasa uli basa na maulutus Upasat hami masya na nileho mitu hami Pilihan nami tuho Sa ijalo may gabi uap na hutyos di jolom Asu-pasu may jalaramoti Asa ho para siya kami pilihan non Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam Doho di Portibion Buhay marohan nami marhiti-hiti todim Asalam hutada hami gudang ni silolem itu hami Asalam girgir hami madok moliate tuho Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Amin Rakmahita mangidohon di tangiang hato patay Ale ama nami na di Banua Gijang Sesa malo maniruham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang Leon matong hamis adarion hangaluan siya Nidosa nidoman na mardosa Unang kami togi untuk pangutsu Kedua mengamis yang kama Ay horuna puna rajau Tohot hago Rodia sama Asini rohani Tuhan Yesus Kristus Holong ni rohani debata ama Dok parsoran ni todi parbadia Nama masu-masu hamu saluhutna Oras, selamat menyambut Natal. Asa langsung mata lanjuton, mamerek kita di Partikian. Masuk mahita tu varia Natal na barjolo pasahaton hata huhuasi sian ketua panitia Natal doton hujung kami ma amang silalahi baru siobing. Salam. Salam. Oras. Lasor hatate. Maulate ma perjulu tapasa tu dua bata. Disudi asido tolong ni rohana naung tayalo. Terlumobi hita ama na adong di HKBP Raja Walion. Di Ulot Tasadarion Namar ningot tita tutu di hari hatutu buni anak-anak tuata Yesus Kristus naung somal taulahon setiap tahun dihita saluhut aka namangihuton Kristusi setabi bolon dihita saluhutna nani argan nami nani hormatan nami uluan ni huriata padi dalimnes nang pedang sondasida nangsung ni full timer nangsung ni kaparhaladu nami tarlumbo bima di saluhut
hamu akadongan nami ama nasian 10 sadawek secara khusus di ama Gideon mulai dari hamu akadongan kusen ama Gideon terlalu mobima dia ka dongaku nasian we obat lasrohang tapai udihud dia ka ulau na pinasa ni huriyatu hita sadaro hatta na mangulahon ulaunon gabi bui tarpatupa somonon nang dia kalas ni roha siak kami dohonon nami do bo peso ganuk marsada-sada di tonga-tongata na bungudison alai dohonon nami ma tu 10 weknai ruas ni huriata manang wek ni HKBP Raja Walion posa 10 sahada hami wek obat inorhoni sude aka dukungan inorhoni sude aka bantuan na pinasa muna tu hami panitia dihilalau kami doi dang na pola babon nami isin na gumodang isin na motik alai saluhut na dohita na 10 sada wek ruas ni HKBP Raja Walion berkontribusi lau mabain ulota di Bornginon salinai dak pola donon nami isena godang isena moti kalse sudah do hita rap patopahon sudah do hita rap mendukung ulota di Bagasan Sadarion alani semangat jo hita di hita kama hidup Mama Raja Wali hidup Mama Raja Wali hidup Mama Raja Wali mang namalero hamu api ngamali sarubor so pedide nak kiningan ali sahabat di sawatik hidup na pinasa nami akadongan lasni rohanami terlumobi dia kabartiki saunarion di piga-pigari na terakhir alani cuaca alai mulai tema di Tuhan ditang yang muna saluhun nak kadong aku ama na adong di HKBP Raja Walion Sadarion mulai nasugotan hami pe parwe opat Songondaragu do memang sempat doro di daerah Cipta Karya alai mulyati di Tuhan sekitar jam 10 satu tikion tiurdo cuaca dang na alanya kamalota yaka dongan ama sude tangyak taroi nasugutan mungkin bahkan mungkin dukun taboto adong rencana tanggal 20 Desember 2025 perayaan Natal ama di HKBP Raja Wali sude do hita martangnya karung aku ama sai tiurma ulauni haduan idora katangyak tadi kabartikin nasalpu jala mulia tema dia lusi debatado katangyak ta pangidotai tiurdo cuaca Sadarion akadongan dang pola gudang dohonon nami sen jolon sebagai panitia molpe dia kana hurang lobi cara nami mungkin sebagai panitia lau pataruhon akadongan tujoloon mahulung kaing kabe molpe soni pinabuy terbaik kami unang gabi makorui holong nasi debata di hita nang soni pertoreng ni aka acara alana manang bape panitia do nang menentukan alai komunikasi dohot parhaladota molo pesomoni be kami konsep acara di ulota Bornginon las maruhata nang songoni anon molo be dukosai uloton arung di batu pahami songon konsumsi di tonga-tonga di bunguata unang pola tabereng isi manang kualitas ni si panganotai alai tahara summa aka amang talmobiba dihamu salut aka durga nami na hadi dikion dot aka yanakon nami mulutuk songoni bin abu tarbatu pahamen non lasma rohata nang songoni uduk ni ulauta anon saya san ami makatai di son adong dobe berupa tarian tortor naneng si beringota dot aka ede vokal grup dot solo alani panggilan nami unang termula kita uduk ni nak kininga mungkin tikilau masuk akadongan adong do dilihat panitia di jolo berupa nomor di atas nageleng di dok warna nomor di door prize na sebetulnya dan na para door prize nain alai dalan ni hamima panitia menyapa hamua kadongan ama nang peso sadia anon
nilai ni natadapot manang balgani silionon ni panitia tu hitabe las marwata sian 400 sian 220 per liturgi tabadok akadongan ama di luar ni per liturgi isi dia kami 400 alai molopian non sautik nada bohtan bah rezeki kita mah kadongan isi maita nama dapur rezeki salina itu nami unang tabereng nilai ini door prize na pinatupani panitia alai ima bingkisan Natal na boy terpasa tami di tonga-tonga ni hita selalu na aka ama na adong di HKBP Raja Walion molo tunga kanahong na hurang lobi dia ka pakatayon nami manang penyambutan nami langsung ini di ulat tabor nginon kami atas nama seluruhnya panitia wekobat ama wekobat otik na idokon nami dia ka hamu ina nami ina wekobat bangga kami mangidah mua kainang dukungan na binasa muna to kami panitia ama wekobat memang betul-betul anggosoy dukungan ka hamu ina do kami para wekobat akadungan amaon dan boleh terjadi raon alani salinai molopit terlebat hatanai madol molihat itu hamu langsung marohamu naka dongan we obat ate terlemobi aka keluarga ina na adong di we obat gabi jala horos masih kami panitia dia kena hurang lobi tuhatama nama masu-masu kita selunda gabi jala horos mah salam horas hidup Raja Wali hidup Raja Wali salai dai angka jotangan dai banda biasa orator ibadia di Minas hidup Raja Wali maksudnya mah kata salai hidup Raja Wali itu las marwa imam panitia gabe jala horos mah boleh tema dia mang panitia asa betullah hidup tutur sama ni huriau sonari persoalan nak Immanueli ibu do mang nadang idot to jadi olah dua do hatahu huasi di bain panitia talanjung masa naya ti alana ketua ni ama huria ide ba madok hatan do ketua semangat kita asik tang tabege ahanani do na sepakat mahita te sadanaya te terakhir baru pe asata parade si panganono jadi upasatanya partai kiat tu ama ketua ama huria samini marate setengah menit pe mau lihat tema dihita amang duk di sude keluarga naro di Bornginon tung macelas tu tuturuhan kami songon mewakili ama huria kami di Raja Walion mau lihat tema di week opat nauk mengkasuton Natal niama di Sadarion saya tu sihat nama itamang tu tahun naro gue misi tapai tu songonon dalam tudeng ganda siap-siap week 5 alana nakingan ngahuturu hami arong piga-piga halak week 5 arong marga siagian arong marga sitopul nagabe panitio misi tu tahun naro ini tiap mangate siap-siap week 5 tiap mangate melihat tema di tuhatta marsanga matuhatta marras niroha mahita tujulan nyarion horas mamang melihat Maulate mah dia mang ketua ama huria. Jadi lanjut marahita sambil masuk acara hiburan nama on. Ulala sambil menikmati hidangan kita nggak boleh terhibur hati amang ate. Ate, soni mamang. Gabe jala horas, kado suruh aduk panitia. Jadi hujung kami majo amang padita amang situa nenggolan. Amang audit. Amang situa nenggolan. Asik dua mangi makatai. Amang nenggolan, amang situa, 7 maju mubek kamu tanya permangarata. Jadi ada di parade we opat do si panganon do sinumon andorang sota parsauliho namang inang tapasada rohatta martangiang mahita bok puji-pujian mandok muliate hami di huwale di bata Jahoba para sirohan na sumurung nasa tok-tok Tuhan dilihoko di hami hahipason sa haro di tikyon boy hami Tuhan marsaur dohot dongan nami saluhuna
ama na adong di HKBP Raja Walion. Marsangap maguarmu Tuhan apala ditikyon di saluhut dia kapamujion nami saluhut ama na adong di Raja Walion. Say lehon madihami saluhut na Tuhan hahipason. Boy hami Tuhan upakilalaw sudi akadenggan basami di bagasan ngulu nami. Tuhan apala ditikyon nung ngarade si panganon do sinumon nang rade dia dopan nami. Andorak so parsahulyo kami o Tuhan jumolo mapasupason. Asa gabi pargugunan baru jala tupak hahipasom mo Tuhan di pamatang nami. Asimarohap Tuhan leon hang hahipason di saluhu na dia kapanitia. Dinanaong masagihon si panganon o Tuhan. Doktong ma lehon las di roha di tonga-tonga na sida. Dipuji maguarmu Tuhan Yesus, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, si hokop si paluahami. Amin. Mula tema diamang situ nenggolen nang patubang tangyang permanganon. Jadi sungoni meta kadungan merdalape panitia sanwe obat pada botok kita pot maita dihudulata dinalama bagi kasipanganon. Jala pangiduan nami sian julun dia kadamang dainang taparoma kebersihan di gereja nate karena suku pagi arung duki baktian jadi unang pa repotu akka kosterta majaga mulo boynyan mulo anggota ringo di si panganonon dang naalan si panganonon na perlu alay mulo betapangan di bagas gerejaon pangiduan nami tajaga mga kebersihan unang gabi repot akka na kebaktian pagi suhut. Songoni makanuan mulutung arong pe tapatupa si pangano di patupa panitia we obat si titi masih kompa golang-golang pangaro na otik susadia si pangano na tupa di itan waing amat tadi pertama namang goi pasu-pasuna ima siya kami siya panitia nga dia amang si hide keluarga site inang Bibel Bro asa dibuat jo hiburan sambil boy aka dong ata ama nang aka keluarga di son menikmati na adongi adia si hide si keluarga si hide inang bertambah Bill Pro mana hila itu sinilah bawakan dulu sebuah lagu dari Idol Sanggul. Sabila kadungan molo adong tatiop nakiringan lilin elektrik anon mangido tolong mahami di bola matu panitia te adong lilin elektrik naking tajaloi di bola matu ama tu panitia adia amang site namangat dobe. Oh, amang Sormin maju, amang Sormin, amang Situ Sormin, amang waktu dan tempat kami persilakan. Gak ngasangai buka ibadahnya si panganon nak. Salinaya ka amang akadongan dan dosongnya ka keluarga mau lebih marsi panganok kita di bagas joron pangiduan nami mulutung boy tung sabiji idahan ipenya nunang ma bolonga teh jajaga make bersiata bado mang situa Sormin oh ya dia kang keluarga namin na senwe obat atik biya nian kapasitas ni si panganon tabayad do 750 kotak atik biya godang aka ruas ni uriat dan hadir pangidua di WO batate Parbudi Mahita ya amang Situ Sormin waktu dan tempat kami berikan untuk memberikan hiburan latih pak
Debata dopa kirimoki di tanolang ng awang-awangi Ibanado haposaki totong noriramo tila kaki Apoiki ng bunga-bungahi Rodi sungang ng inoparai Na med-med na balgai Ibanado na marmuduho Torope maramana hobiao Debataki dosumariho now Posrohaki sonang doau Ibanado naman dongari Sabir meluarong na sodabotan marbubu ada meluarong tapi na sodabotan si panganon marbubu hamu Aporiki ng bunga-bungahi Rodi sude natino parai Na met-met na balgai Ibanado na marmuduho Torope maramana hobiao Debataki dosumariho now Dosrohaki sonang doang Ibanado naman dongan dia Debataki dosumariho now Posrohaki sonang doau Ibanado naman dongania Debataki dosumariho now Posrohaki sonang doau Ibanado naman dongania Ibanado naman dongania tepuk tangan untuk Amang Sito Sarmin. Mulai para tepuk tangan jo hamu jo. Dangon betul. Dangon bisa sambu Amang. Joni sambu datang berbe. Datang mulai te Amang Inang gitu itu ya. Mulai teman dia Amang Sarmin.
naung mabuan sada lagu. Arai panitia lihat kamu jo. Baik kamu na markota do na markota 2 bukus lihat kamu tuh amak situ sormini. Asa sang nataba. Ane. Molang gabi akadoan doa ka keluarga nasoda foto si panganon marbuah-buah muda. Ate. Di Budi di Kijang bagian operator sama jemaat ada yang belum dapat di atas langsung dia dapat. Mudah terima. Ya, sambil mengalak pisak kita arong dobe di Johami tujolo manang tuson amang si Hide anggon artis dulu sanggul na jodoh don bama juga siang cek. Shalom, Mamang Inang. Salam. Tersohor sana terpuju tahir dia Tuhan saya. Baru jasa masih ondoi dia ekna guruan terus tusi maaf Tuhan maka lu tonhoni aing galo jasi putu apa dosa oki Tukisi tuturo aku hai marligot pangahoki Jojotonian hutani gon hatang siara karapo somi alairaku Bodarati Akararo tahi Nahula honna saila Roro alura Bersindang di harapan di Maropoti dosa Mariro asiri rohan Jalur Tuhan Mohon maaf Tuhan di Paruas maaf Maura poko Tuhan wale Tuhan Ajari yang digoluki Asal rasa tercorak Albidaraki Nasihat ale Tuhan Senda sabar dosa oki Asal rasa terdogot Albidaraki Turoraho ore bata Boan maaf tudalanti Asiro diawanak nalirulo Kunci dari mana tadi itu? Oke, next song.
Sambil dihadapi kasakuna nomor undian nakiningan nate Unang Mago. Turun aku duai marliwo pangahoki Jujok dolian hutani hong hatan siarat karaposoni aku horani tahe nahula honna saya laluan masih di alpandi maropoti dosa bahiro asiri rohau jauh Tuhan mohon maaf tirani Parua ma'au paroas ma'au rapoko Tohu ma'au ale Tuhan ajari au digoluki Asal dasar tergorak au didaraki Kasih oleh Tuhan siapa sapar dosa oki asa maluan asia ahomoni tuhomaho ore bata koan maau tudani asirohan diawangat laliro tuhomaho ore bata koan maau tudani asirohan diawangat laliro. Ya, tepuk tangan Mr. Side. Tepuk tangan jo, tepuk tangan. Arong kobe, edem. Sadinai anon musete. Sajolo tabuat jo undianon. Nanggol 5 biji. Dia udah berjolo panitia. Mana duluan? Sini coba mana yang duluan? Iya, mulai dia maksudnya. Nggak dia kadongan panitia san we obat. Panitia we obat. Itu dia doamu. Anak be umangan apa male arwah ketua dang mangan be waro gabe. Au male be kamu. Iso cerita. Tubagas dong. Jadi kadongan tan mobil takama adong nakiling dilihat di joloan kupon berupa nomor anon dibuat Hamison arung dah bertinggal di Hamison nomor undian ini dibuat majo 5 jadi nama dapat setabi di hamaka keluarga aka inanami nama dapat amadote ala natal amadon nama dapat jala udang boy danak setabi manangnya na kota manang keluarga ta nama jalu tujulun amado ate morutuk songon iben non di pasar tabi songon bingkisan natal sian panitia obat las marota taber majo bojo 5 orojo 5 ya bukan majo 5 mulai mula kamu non kabehami hulan we obat non tinggal di son batok bisa kabe kabehami narabotan
Taber maju nomor undian 240 240 Arengno 240 sehari 2 hari tolu hari badal tong berkabujo nomor mulai taber saya nomor undian sada walu tolu 183 sehari 2 hari saudullah nomor sudero aka ama nakininga parliturge dohot aka naro di luar ni parliturge nomor niro sudeon salinai sada walu tolu 183 sehari 2 hari 3 hari batal. Nomor undian 261 2 onom sada ada dari wek mana mang wek onom iro sate masa tamu iya masa bimoli mau semua ini bete di wek onom saya jo dapat aja bingkisan las marota nomor undian 012 sehari 2 hari sehari 2 hari itu cukup. Benjo nomornya san wepi dikata ya mang ya wepi ga mang we onong bah orang we ono puang mulai mah memang taberang se nomor undian 243 sehari 243 sehari arungo 2 hari lu nomor mula dongan ini teh asal kita we obatan nang musik kona teh sakita mula tu hita musik lu nomor mula kalai oh bojo musik di mana bukan 55 ambil ira berkamu kadungan nesa kumunai nomori arang damarang daong nomor undian 384 ada maksud tua akhirnya gak nomor disutui asar bawa obat doi kamu semuruan lu nomor mulai kalayak kadungani 384 sehari 2 hari batal. Nomor undian 055 ada nggak? Dengan dong Duk Messi asal kita nomor puni we obat nomor undian 238 dengan dong songono nak kadongan kebetulan di mai panitia satu rumah cabon molo sada bimoli sada gula putih sada beras tobe koki ibaratnya molo dabotak kita borginon bimolion anggo sigorengon yon ala sagareja dabota utaboro no do munai jabu ala ni dari kamu nomor munai gunon pe
gulon molodabota sa gereja rasanya berbeda. Yaki kamu rasanya beda. Tapi kok kiope apalagi rambo keluarga mangalang enam. Jadi motor mulak kamu sa keluarga boleh bilang mangan. Torai ini dah barang bukan masa keluarga bani. Barang siapa barang dia nak. Nomor undian 400 400. Tak boleh. No way. No way. No way. Back to home. Mana Mr. Sian? Bulak dan boy. Ikut ina, ikut amar madalo. Dan boy. Ya harus ama lah yang minta. Ini kan Natal ama, bukan Natal ina. Mana coba lihat dulu. Memang ini mantan W4 ini. Mantan W4 ya. Oke, kasih sama Pasian. Ya, mulai mati. Dah, anggida. Nomor undian 190. Sada sia kosong. Sada sia kosong. Tangan sehari, 2 hari batal. Lihat juga di dejo, asal juga 10. Unang nomor mau buat. Ada unang manupakon lagu, akarongan. Bom 10 di ruangan baru ama Gideon. Mana trio vokal grup ama Gideon? Sambil beri kamu amunai teh nomor undian munai. Nomor undian 035. Ada mau 035. Oh, bagus tuh soal masa binereng itu tuh. Honda babala sensasi yang bau tahu. Nomor kosok tolo na buang aja no ko ni narohana. Damboy. Bau nang ana we pergunungan non kay damboy ni. 035. Salinay 035. Sehari 2 hari batal. Nomor undian tolu sia-sia 399. Arung do 25 asal tinggal noni habi we obaton habis nama kubonon. Nomor undian 072 Dangarong bah elasong nabotan amak ko dita na jopuk mo nabano. Nomor undian 047 Tuhan ini makmur sangat. Arong bo, ini dong. 047 mang. Marga tayo mang sa tabi. Marga Nabi Tubulu. We biga. We sia. Nabi Tubulu we sia. Ala jonoko we obat do we sia ate. Ini do pasti. Dapat mabar we sia. Biga nai. 5 nai orang main. 023 Ila boitong ubaniloja tong boido ubaniloja ahmi damang ono na bali-balikon ila 083 pilih kalay nang nabalgan. Oh iya, serahkan. Oh iya, ibu nomor undian 292 adong dong batal. Nomor undian 281
dua walusada. Arong do dua walusada. Itu batal mate. Nomor undian sada walusia 189. Mana? Sini Mang, sini. 189. Salah, oh salah. 189. Ada mau? Sehari 2 hari. Bah, alam gulat pelung iwe obatonang non. Nomor undian 056 056 056 sekali 2 kali. Dengar dong. Nomor undian 289 2 walusia. Adong dong. Dengar dong. Mulai tema. Ya, kasih dulu ketua panitia itu. Ketua ama. Ay ngay 10 na kining. Alay lang mo itong muse. Alay mo muse na pula buhay. Nga dang nomor mo di bawah ketuai ada kedua amang tapu nomor isa na binuwa mo nomor undian 229 22 sia anong mo ada 229 ada 229. Jangan. Wek dia teh emang. Wek 10. Marga tina bulan ate. Wek 10 ka dia per 10. Wek 10. Oke. Malate mang. Nomor undian 274. 274. Dengar dong. Sehari 2 hari batal. Nomor undian 182 sada 22. Ada enggak? Mana? Oh, kan udah mendekat ke W4 kan? Kalau menjolok tuh W4 do memarmudah ngalahi kita maka baru W4 abotan keluarga silalahi dari W4 dah berhasil loh tuh kita udah mau selesai ya alhamdulillah. Apa liturgimu tadi Bapak Fail? Apa liturgimu tadi? 1 Musa 1. Oke. Nomor undian 162 sada orang 2 nomor undian sada orang 2 sehari ada akan dua nomor 2 kali hidup kita obat abota terus nabi kita ete 162 gereja dong tanggoy manakko gereja dong tanggoy manakko kasih ya. Nomor undian 103 ada enggak? Sehari 2 hari batal. Nomor undian 295 2 sia 5 295 sehari 2 hari bah pelak sorong tumagun mai. Nomor undian 094 0 sia obat 094 ada sehari 2 hari batal.
Lu masih luar. Nomor undian 071. Mana yang berliturgi? Aiso konodo balgani huriotu hita polado bimoli gula dokok boras badadaw las ni roha marhiti panidiawe omat adi namboroi keluarga penjajan berserait lanjut dah arong tengok non nomor dia lah ya deh 07 sada tengok non nomor undian 085 dangarong sehali dua kali. Oke lanjut. Nomor undian 237 arong dong 237 dangarong. Nomor undian 327 dangarong arong dong. Tolu 27 we piga teh we sia ayo we jono ko we sia we obat memeng konarong ko dapat ngatusi naswa ay baro akaro ano deh ay dia nomor ini keringan keluarga penjajan berserai gimana pastinya nomor ini. Nah tadi nomor itu cari amang boru kayaknya arong dong. Songono nakarungan gorong dogon alana disedia panitia marpitu bulu halak naikon dabotan sian 220 mahita berliturgi isedia kami pitu bulu pis manang pitu bulu item nanain kon dabotan songom bikisan hadiah edita emanai bagi dohami akadungan tabar wajah kana morta mulak kanang dong acak kanang mulak belum masongonnya teh asa adong tinggal di hita pigon nomor undian 273 adong lo sehali ada 273 ada kan? Ada. Nomor undian 153 nggak ada juga lo nomor mula hak kelahi. Nomor undian 351 dan ngeroktong mulai tema. Nomor undian 050 dan ngeroktong. Nomor undian 303 dan ngerok. Nomor undian 217 2 sadap itu dan ngerok. Mana? Nomor undian 206 ada mulai tema sen pos 206 sen ama Gideon nanti molo minum kopi madogoti do keluarga do parumai do akabohupui tahu iya deh beda hama iya nomor undian 051 asitu itu ala ditanyeng kurang nanti ada nyaman 051 minta dulu mana mang
Iya, 051. Kasih Mamang itu. Oke, Mang, nanti. Nomor undian 043. 040. Ada dong? Iya, makin dekat. WP kita Hison. WP itu deh. 040. Iya. Ah, pas satu Amangnya. Ya, selamat menikmati Mang. Besok pagi-pagi bisa bikin kopi, secangkir kopi, juga secangkir teh manis bersama gula Natal. Nomor undian Tolu obat 5. Tolu obat 5. Ada dong? 345. Nggak ada. Apa itu jay? Sengona asa na mo kita kanongan betul-betul hain mangido tolong maju sa julon. Asa na mo tabi tao. Ira na jo nomor nai sengona ihayati joto asa ok keluar asa om may jahahon namang silalay sa julon. Sorry na ba muna? Dah, ade. Ay bajo ade. Bikin dulinang sengona asing do huwereng aka Rosni ama aka Bebion. Ya, sambil sebelum dapok nomor saya deh, asa boleh orang termulak kita, ala gulang ko bion, ada tu mungkin dihami WO paton, malang dihami panitia, ka drop langsung. Baru desa 10, mengarah dari nama rede deh. Kurang tempo. I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas alright. May your days be merry and bright, and may your Christmas be white. Ya, tapi di dalam makan nomor undian mereka, dokter 10, asal mana? Ya kadang apa ini apa sana obat tu nomor mula kamu, ayah muranon terakhir mata bunuh. Just like the one I used to know, one of Peter with sand and children listen to hear sleigh bell in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas carol. May your days be merry and bright, and may your Christmas
you are. Make your day be merry and bright, and may your Christmas be white. Dia akan merundian lain. Asa tabasudo. Apa tu akan merundian? Ay, unang bertahu ni hamu. Unang bertahu ni. Biar aja kalau wewe lain berperpulangan asa tinggal di hita. Alana 30 nomor rai yundi hami dan ngau dabota be sepakat mau mulat matuwe obate. Ada baru tidak? Otorok be na soda bota. Nyondor preso labatannya 30 nomor rai butami dan ngau dabota ruas mulut mau tuhami deh. Iya, oke. Kita lihat lagi. Nomor undian 269 2 sia 269 ada? Gak ada. Ya udah mana? Oh itu 269 296. Nomor undian 001 kosok sada. Oh, ayo dong. Kolam pertanian terdapat ada situ. Dari nomor situ ya. Tohon. Benar ya, Mang? Oh iya, Mang. Malah aja, Mang. Iya. Oke, malah aja, Mang. Malah aja. Nomor undian 203. Ada nomor. Hah? Ai. Dia. Betul ya, amang marbur betul ya, kesana naik. Betul ya. Oh lo, ini rokok, baru bersalahnya. 071, sedih orang baru. Ya, yang tadi. Mana yang tadi? Ada itu tadi. Udah. Ada tadi yang nomor itu. Kasih amang baru 1. Iya. 203. 207. Iya. Masuk kan? Oke. W3. Iya. Lagi. 161. Sada. Ada nggak? 161. Terus 235. 235. Ada nggak? Dangarong. Lanjut. 246. 246. Ada nggak? Mudah-mudahan masa tinggalan di panitia. 027. Ada nggak? 027. Dangarong. 141. Nomor undian 141. Dangarong. Nomor undian 255. 255. Dangarong. Agak mulai mak di obat nama no studio. 029. 029 ada. Emang itu. Molodang obat sia itu tong. Itu kan? Molodang sia obat. Itu na tetangga. Iya. Kasih sama mamang itu. 087. 027. Ada dong. 087. Dangan dong. Buka lagi.
054 Dangarong Tolu gitu nomor undian 337 nggak ada, mau lihat ya Mak. Nomor undian 340 Tolu 40 340 nggak ada juga. Eber kamu berbering ini jo, nasom pun dapat undian kamu, Dangarong asini rohaya deh. Nomor undian 052 Dangarong. Nomor undian 184 Sada 24 Dangarong. Nomor undian 314 kok banyak yang nggak dapat ya. Nomor undian 003 007 Tong Dangarong. Nomor undian 278 nomor mulahan mula paham udah benar saulak kami so. Nomor undian 355 355 ada juga ada sama 10 iya Pak itu kesasangan dari Watson kasih amang itu iya mulai di abang pura. Nomor undian 296 curiga juga kok jadi nomormu yang dapat. Iyalah upani loja kasih amang kasih iya kasih ubah dulu jadi obat pas deh mau dang obat sia sama Gideon. Nomor undian 388 Walu dang 10 iyo kolar ringkas madohoja kaudangan ate Immanuel 388 iya lihat tuh situ oke mulai deh 306 Arang dong Dangarong 060 mana ini dia udah mana huruf baru itu lihat ada dua nak 060 Dangarong 195 Sada Sia 5 Dangarong 187 Tohoro naik oleh narakku dong. Iya betul kali emang. Iya betul. Arung dola banyak kah nabai mahon. Nomor 257 Tohoro naik berbahasa kami hang dua rabotan sini. Itu 257. Iya betul. Basah. Oke mulai deh beriwan. Nomor undian 132 Sada 32 Sada 32 Nah, siapa? Nggak boleh. Kan udah komitmen. Ini Natal ama, bukan Natal anak-anak. Kembalikan nomornya. Loh. Hah? Nah, udokon
Iko kono na botan. Waduh, laku di tiga pilek ko. Udah benar. Oh sekretaris lu, laki ini nggak ada botan bendaharaku. Alay utama, Lasmarowa, ade. Lejo saya lejo, sekretaris sih. Pilih memang asal porang-porang sih. Sabil tamering jo, amang minang BM 1334 AAI warna merah apa ini? Terios BM sada tolu obat asal tolong jadi geser. Asa boy aka keluarga nasing nang lewat. Nomor undian 354 tolu 5 obat. Anong go? Dangadang tujuh jabiti unang saya. Dah, panitia tujuh jabiti unang saya besar luar. Tolu 5 obat. Ya. Iya. Nomor undian 264 2 onom obat. 2 onom obat. Ada dong. Sehali 2 kali 264 batal 038 038 baru seo mana mang ausan siro mengida nomoron oleh tukang-tukangi sama jadi jo. Oh iya, bersama tuh amai. Oke. Nomor undian telu sada 311 ada nggak? Nggak ada. Nomor undian 088 ya. Beringin lagi, makanya nggak ada bersaudara dari sini lah dekat-dekat. Kok diam-diam baik? 88. Nomor undian 259 25 siang. Dengar dong, 25 siang. Nomor undian 319 Dengar dong. Nomor undian 302 Patut pamu ngelojau 302. Dengar dong. Nomor undian 379 nggak ada. Nomor undian 130. Dengar dong. Nomor undian 069. Tong dengar dong. 069 dengar dong. 098 nggak ada juga. Udah itu mang, udah capek juga pung. Serai dulu. Biar apa nih? 252. Mananya? Loh. Ayo bahasa kami kakak meniup. Nomornya ngomong. 252. Udah pas itu udah. Tutup musik. Ya. Tapi gimana? Ponor turun ni ina senwe obat ade. Lain. Ambilkan nasi udah. Mana turunmu mercacalo? Enggak. Tempatnya enggak pas kayaknya. Lokasi ini. Monitor muda dan dapat borosan nanti.
BM 1406 QI 1406, tolong jadi geser kadungan 1406 BM 1406 QI. Di akadongan sana obat, akadongan obat, ulangi doa kamu, biar kamu tuh balas.
kita sudah berkesempatan. Tes 1 2. Oke. Kita lanjutkan ya. Xenia Silver BM 1048 JD, mohon digeser. Oke. Siap-siap ya, nomor 167. 167. 167. Close. Tiga sembilan empat. Ada. Oke. Oke, W mana bang? W 5 ya. Oke, lanjut. 042 tutup ya. 154 Tapahatop 205 ada? Oke. 205. Saya tunggu lupa. Kupoki, biarin aja sini nomor saya deh. Oke, Mang. W berapa, Mang? W 10. Oke. 245. Adakah? Gas. 270 tutup. 034 3 kali ya. 286 nomor berapa kita? Woi. Ma. Woi, itu berapa tuh? 2. Kau balikannya lama. Kukira dapat. 070. Oke.
207 178 tutup. 393 bah baru nomor 3 nomor muna. 214 tangan dong. 082 339 berapa? 082 ya, betul. Mas. Oke, 082. Ah, gulai mah. Tembak gulai. 339 kali ya. Kosong 68 kita percepat. 005 222 sayang ini nomornya teh. 138 ada 138. Oke, mertua makan dan sabar teh asa mendapuk minyak goreng ya. Gula